Við erum samankomnar hérna við Sigga Dögg af því að okkur langaði að ræða kynlíf og alls konar spurningar sem við hefum fengið sendar frá fólki. Fyrir ykkur sem ekki vitið þá heiti ég Sólborg og ég með Instagram sem heitir Fávitar sem að snýst það að fræða kynferðislega áreitni á netinu og ýmislegt svona tengt jafnrétti. Og fyrir ykkur sem ekki vitið þá Sigga Dögg kynfræðingur, hún búin að sjá að það fara með fræðslu í skóla í 10 ár núna. Mm-hmm, á næsta ári, já. 10 ár. Land allt. Ég mynd var með smá umræður inn á Instagraminu, vissi ekki alveg hvernig þetta ráðleggja fólki varandi, kynlíf varandi, sjálfsfróun, alls konar svoleiðis. En ég leita til þín og þú stakst upp á því að við myndum hittast og spjalla live við fólk. Já, af því að það græða svo margir af því. Algjörlega, náum til fleira fólks, víðari aldurshóps og fólk getur þá bara að senda okkur spurningar á meðan live í gangi eða vill og við erum eftir bestu getu að svara. Mm-hmm. Við erum báðar eitthvað með einhverja fyrirlestra núna, bjóstu við og myndir enda einhvern veginn í þessu? Sko, ég vissi ekkert kannski hvar ég myndi byrja, en svo bara leið og ég var flutt heim, mm-hmm. þannig að 2010, þá byrja að koma einhverja fyrirspurnir fyrirlestra og ég var alveg, já, þetta gaman, jú, ég ætla að gera eitthvað úr þessu, en var svona, óviss og allt þetta. Og svo segjast þetta að ég hef fengið svona lykil fyrirlestur, þannig ég komst inn á svona fyrirlestur þannig ég náði eyrum bara allra félagsmiðstöð starfsmanna á landinu. Og ég var alveg, ok, kannski þetta sniðut, kannski þetta ekki, tökum okkur tími að þróa þetta og finna út og svona, og það bara svona kom svona bara sprengja. Og allt í hennu var ég bara ókslega mikið bókuð, út allt land og ég var bara eitthvað, ok, fólk hlýtur nú að segja manni ef þetta ekki nóg gott, skilur við, og hérna, og ég líka var duglega að taka mig einmitt nafnsum spurningum, ég hef alltaf búið upp að fólk með senda mér á Facebook eða bara hvar sem er á samfélagsmeilum eða e-mail eða eitthvað svona, til að líka halda mér á tánum. Ég að tala það sem þið viljið vita? Og hlutin einhvern alltaf líka þróast og breytast. Já, algjörlega. Og hérna og ég þannig ég var verið svolítið duglega að nota þessar nafnlausu spurningar og ekkert alltaf með félags og stundum sest ég bara niður með þeim og bara villum bara taka nafnlausu spurningar. Ég vil bara taka algjörlega stöðuna og mér finnst rosa gott einmitt að halda mann á tánum, fá endurgjöf frá foreldrum, frá kennurum og frá þú veist nemendum. Þannig að já ég vildi líka leyfa þessu að vaxa svolítið svona bara svolítið lífrænt og leyfa þessu að sjá bara okay ég ætla ekki að auglýsa mig kannski eitthvað massíft, ég ætla bara að sjá, er þetta eitthvað eða er þetta ekki eitthvað? Og ég hugsaði, ef ég ekki byrja að vinna við það, eftir 5 ár, ef þetta ekki orðið full vinna hjá mér, þá þarf ég bara að nálgast öðruvísi að endurskoða planið. Og svo bara, hérna, einmitt, hefur þetta bara vaxið og vaxið og vaxið. Já, 10 ára starfsamála næsta ári sem kynfræðingur. Þú komst í grunnskólan til mín. Já. Og þú kenndi mér alveg slatta, sko. Þannig ég og þér margt að þakka sig mín. Þú ert lærður kynfræðingur. Já, já. Um hvað ertu að svona tala á fyrirlestruninu, svona aðalatriði ef eftir að segja svo leis? Já, ég segi samt oft til krakkana að þau hafa rosa mikið frelsi til að ráða fyrirlesturum. Ef þau vilja fara í ákveðna átt, þá elti ég þau, skýtt með einhverja glærur. Já, einmitt. Það bara, þannig ég er rosa góð að lesa þau líka, að mér finnst. En hérna, veist ég menna, það er ekki svo sem enginn sagt það annars að það, en mér finnst ég pikka allan alveg vel upp svona hvernig stemmingin í hópnum, hvernig þeim líðum með þetta og svona alls konar. En við sem sagt tölum stuttlega kynhneigð, mjög stutt, svo erum við bara í kynfærum, við erum í kynlífi og við erum í samskiptum. Og ég nota alltaf svona hlutlaust eins og einstaklingar, manneskjur, fólk, bólfélagi og reyna tala ekki um stelpur eða stráka, tala um tippi og tala um píkur og allt þetta. Og við erum rosalega mikið að leggja áherslu á að kynnast líkamann sínum og að kynlíf snúist að gefa leiðbeiningar og taka við leiðbeiningar. Einmitt, samskipti. Og við erum bara alltaf að fara í þetta, sjálfstekkingu og svo þessi samskipti. Þannig að það er bara fyrir rosa mikill tími, svona alls konar praktík sem potast þar inn í, skilur eins og hvað gerir bungurinn og hvað er í honum og okkur svona stöf. Einmitt. En annars er þetta rosa mikið alltaf aftur í þetta, bara hver ert þú og hvernig alltaf hafa þeir í kynlífi? Þannig að þú eru búin að ræða þessa hluti við unga krakka og hvað fólk bara öllum aldri í 10 ár núna og þannig þið finnst ekkit mál að segja sjálfsfróun eða píka eða tippi eða eitthvað svona? Bara ekkert, minnst ekkert. Ertu skömmustundi fyrir það? Hvað þú segir hlutina hreint út? Nei, veistu, ég finn það alveg ágætlega, eins og ég segi, ég held bara í svona starfi, maður heitir svo ógeðslega mikið af fólki, veistu, eins og þú náttúrulega lendir í núna og maður fer að fá svona skinn bara á það hvort að maður stuði fólk og ég stuða rosa marga og ég finn það alveg þegar ég nálgast fólk, þegar ég stuða það, ég finn alveg þegar spennist svona upp og þá hef ég mig bara mjög hæða, ég labba ekkert inn í partí að bara peikar og að það, bara hér, nema þessi gæsun, þar sem þær eru bara hæ, þú ert mætt og það ég bara peikar partí, þú veist, en ef maður bara að fara að káf sé, það bara fór rólið, bara popp, kvart og franskar, sigga dagir mætt, þú veist, maður er ekkert eitthvað að slæta þér hérna einmitt.
Þannig að maður það alveg læs, ég vil heldur ekkert, ég vil ekki fara í mörk neins. Nei. Þú veist, og sem eitthvað, þú svo dónaleg, ég eitthvað að nota orð yfir kynfæri og yfir kynlíf, á ekki að vera dónalegt. Nei, einmitt. Þetta eitthvað svona samfélagslegt, bara eitthvað svona sem komið ofan á einhvern veginn. Já, maður ekki að gera lítið að neinum, maður ekki að segja neitt sér asnalegur, ég ekki eitthvað, eins og þetta fólk, það ætti nú ekki, veist, það eitthvað nei. Svoleiðis, svíður í eyrun, einmitt. Þú veist, þannig að það allt þetta, sko. Mm-hmm. Það gott að fá þig með í þessu umræðu núna, því að einmitt, mér langar að tala alls konar hluti, algjörlega ósigurhúðað, þannig ef við stuðum ykkur, þá það bara þannig. Það bara að það fylgir í. En ég líka elska við þig, ég elska að þú fáir rými fyrir þína umræðu, af því ég fæ stundum á fyrirlesturum bara, talaðar rafrænt einelti, talaðar ofbeldi, talaðar og ég alltaf bara, heyrðu, ég með mjög afmarkað Já. og núna að bætast svo margir inn í sem bara, heyrðu, ég ætla bara að fara í þetta og láta það eiga sig vel, þannig að svo frábært að þú einmitt getir tekið þessa umræðu frá svona mörgum hliðum, af því að þú veist, já, þú segjum hlutina ólíkt, þannig við getum verið að tala eitthvað sem crossover, en það samt allt öðru sem matrikt. Já, já. Þú veist, maður máli nota oregano í alls konar mat, sko. Algjörlega, og þetta eitthvað svona mismunandi hliðar en samt á í rauninu veru sama markmiðinu. Algjörlega, allan daginn, sko, allan daginn. Og gott einmitt að við reynum eins og við getum að cover allar hliðar, en eins og við tölum áruna að live byrjaði, að þá oft svo erfitt að ræða þessa hluti af því einhvern veginn fólk vill að maður segi allt Já. Og allt á að vera rétt og þú hefur lítinn tíma en gerðu það samt einhvern veginn svona þannig að það svona finnst mér kannski erfiðast við þetta mér finnst fólk eins og hefst, við erum að ræða við stuðum oft hérna einstaklinga og svona það fylgir svo það getur verið erfitt en einhvern veginn maður þarf sem að það bara gera það Já. Bara ég postaði story fyrir Já, nokkrum dögum síðan, þar sem ég var aðeins að forvitnast það hvort að fólk hefði feikað fullnæðingu í kynlífi. Kom mér ekki óvart hversu margir hefði gert það, kom mér óvart hversu margir strákar hefði gert það. Já, það kemur flestum óvart. Já, margur þeir svo að gera ráð fyrir því, það miklu erfiðara fyrir stráka að feika fullnæðingar og svona. En það sem kom mér óvart í þessari umræðu var það hversu margir höfðu ekki fengið fullnæðingu. Og sko, þeir sem eru sko, algengasti hópurinn sem eru að fylgja mér inn á Instagraminu, það eru núna 19.300 einstaklingar sem eru að fylgjast með, að langstærsti hópurinn minnir mig einstaklingar sko, aldrinu 24 upp í 35, svona cirka. Þannig að þú veist, oft þetta bara fullorðnir einstaklingar og það voru margir sem að, hérna einmitt, sögðu að þeir eru aldrei fengið fullnæðingu og ég veit ekki, kemur mér á óvart, hefur þú heyrt þetta oft, kemur þetta þeir ekki óvart? Nei, ég er bara ekkert sjokkur, þetta bara svona... Þetta ein algengasta spurningin sem ég fæ. Þegar ég fæ sent, það ég næ ekki að fá það. En ef pæl, ef þú fer bara aftur í hana, feika fullnæðingar. Já. Veistu hvort það hefur verið feikað fullnæðingu á þér, eða með þér? Veistu hvort að þú hefur sem það kynlíf mannir mannski sem hefur feikað fullnæðingu með þér? Ég held ekki. Ég veit til þess að það hefur gert við mér. Er það? Var það af því að þið grunaði það að þið mannski sagði þeirra? Mannski sagði það bara mér. En grunaði í mómentinu? Nei. Nei. Þannig, það ég eftir á, ég bara... Já. Ó, vil ég svo illa og svo einmitt og þá var svo snúið við bara, ég meina koma þú upp að feika og ég eitthvað, það ég er með þetta, ég er stelpa, einhvern veginn, já. Og þá er svo fyndið einmitt, þú veist, að vera bara, hverju feika það, að ég meika ekki að segja þér, ég netti ekki að halda áfram, þú varst svo peppið, ó, hérna, einmitt, bara hér, einmitt. Alltaf þessi samræðu faktor. Þannig að mér svo gott að ég segi fólki þetta, því að rannsóknir algjörlega endurspegla þetta, að það nokkuð svipa kynjahlutfall sem hefur feikað en svo algengara að konur gerast það aldrei. Já, einmitt. Þetta svona já, algjörlega, gerist oft. Og einmitt, sko svörin sem ég fekk, ég var spurði af hverju feikuðu fullnæðingu þegar ég gerði það. Þetta var svona, vildi ekki bregðast honum með því að fá það ekki, hann reyna svo lengi að láta mig fá það, hann kunni ekki að fullnæði mér, ég vildi að þessu myndi ljúka, alls konar svona. En þarna, hvert og eitt svar, hvert og eitt svar af þessum, sín eigin mýta? Já. Þú veist, þannig að við erum búin að búa einmitt. Til einhvern veginn fullnæðingar heim, sérstaklega fyrir píkunum, og búin að búa til fullnæðingar heim, þar sem að þín fullnæðing ekki í rauninni þig, hún allt í rauninni hvernig þú stóðst þig með Já. Mér, þannig að ég á að fá það svo að þér líði vel með þig og það snýst ekkert mig. Nei, þannig einmitt, auðvitað, ekki í svona fullnæðingin sjálf. Nei, bara... þannig að auðvitað feika það fyrir þig, af því að það hefur tvöfaldan benefit, skilurðu, og svo líka þetta, eins og þetta bara, að kunni ekki að fullnæði annari mannesku, bara ber engin ábyrgð á fullnægi annarri mannsku og það getur enginn oft sagt af að krakkana ef ég gæti fullnægt fólki og hefði bara sjórfæðir tækni þá væri ég bara með bás í kringinni bara það var 500 kall og veist það bara á færibandi bara tjú-tjing en það virkar ekki þannig þannig að fólk er líka að segja þetta veist, ég næ ekki að fá það
hann lætur mig ekki fá það, þá ég bara nei, pása, pása. Þú bara ábyrgð á þér. Hvar ert þú í þessu öllu saman? Þannig að það líka að taka þetta frá þeim vinkli. Og líka það að fólk gerir ráð fyrir því að hinn einstaklingurinn kunni bara á þig. Já. Bara ég þurfti ekki að segja neitt, bara sagðuðu hvað þið fannst gott, hérna, spurðuðu hinn einstaklingin, þú veist, eitthvað svona, bara það ekki samskipt. Nei, ég myndi ekki að þú, við höfum aldrei panta pítsu saman, þetta bara lífsvöld það sem við höfum eftir. Okay. Ég myndi að við panta pítsu og þú pantar bara fyrir mig og þú veist bara, heyrðu, og hún ætlar að fá ansjósur og auka ólífur. Bítu, ég borð ekki kjöt. Bara, hæ, eigum við aðeins að bakka hérna, getum við rætt þetta? Nei, okkur, ég veit augljóslega hvað þú fílar, ég sé það á þér. Ég bóði fleiri stelp með pítsu. Já, nákvæmlega, svo ef ég borða ógislega marga pítsur, bara, þetta grínast í mér. Einmitt. Þú veist, þannig að við gerum þetta á öllum verðum sviðum í lífinu, þar eru bara, þú ert einstaklingur, hvað viltu? Svo kemur kynlíf og við erum bara, hvað, nei, Já. Það ein rétt leið til að riða Já. Og við þurfum að gera það. Herru, talandi réttar leiðir. Já. Sjálfsfróun kvenna. Já. Það voru rosalega margar stelpur og mjög margar ungar stelpur sem sendu á mig gegnum þessa umræðu og spurðu mig, sko, ég eðlileg af því fæ ekki lækingafullnæðingu? Ég eðlileg að fá það ekki kynlífi þegar það fer tippin í píku? Þú veist, af því að þær fá bara eitthvað gott þegar það snert á sig snípin. Getur aðeins bara fara í gegnum sko, sjálfsfróun kvenna hvernig það virkar og hvort það sé eitthvað svona mýtur kannski í kringum þetta? Það svo fyndi sko, af því að hérna, ég með svona eitt dæmi sem virkar vel í kynfræslunni. Okay. Og ég sýni svona í alvörinu svona 30 metra stóran sníp. Ég bara bæja, snípur og þau eru alltaf eitthvað. Og ég segi það að draumurinn minn að hafa kynfræslu í þrívídd. Þegar þau var með gleri og svo bara puff í andlitið það bara snípur. Og ég segi bara ok, hérna staðan. Við förum bara alltaf í gegnum að snípurinn sé næmasti staðurinn á píkunni. Það þarf að bleita hann. Hvað heldur að þegar ég segi krakkana það þarf að bleita snípin eru tvær leiðir til að bleita snípin. Hvað heldur að sé algengasta svarið? Svona no joke, algengasta svarið. Ég ætla að giska okkur absúrd að sækja vatn inni á baði. Já, það algeng. Nú það svona númer 2, það svona númer 1. Pissa smá sig. Nei, okkur það númer 3. Nei. Eða nei, hinn pissar á þig. Ekki nota munnvatn. Jú, munnvatn algengast. Það algengast. Eitthvað svona og margir að fara að sækja á hana. Og ég ætla eitthvað. Þessu vel lítið það út. Já. Nei, en þá mitt fyrir maður bara í praktíkina, þú veist, munnvatn til þeim að þotnar óslega fljótt, finnur það, og svo sleikja á varnar, og þotnar út í smástund. En þá kannski fólk að gera ráð fyrir því að píkan geta ekki verið blaut af því að þér lýr ekki nógu vera einhvern veginn í aðstæðanum, heldur þurfið þú að gera hann einhvern veginn öðru í sig, frekar hann að njóta þess? Já, og náttúrulega bara af því að sko, píkan blotna alltaf fyrir neðan í sko, við barman og legungopin, snípurinn, hann þarf auka bleitu og líka bara draga úr tabúið með að þurfi ekki sleipiefni og það sé eitthvað svona að það eitthvað að þér ef þú þarft sleipiefni, Einmitt. Þegar snípurinn bara smyr sig ekki. Og ég segi alltaf að krakkan, ég segi flest allar píkur þurfa að nutta snípin til að fá fullnæðingu. Flest allar píkur? Flest allar píkur, Já. Þetta bara, og einu sinni fekk ég á henni fyrirlestri, já hvað, þó þú og þína vinkonu geti ekki fengið ekki einhvern leik. Nei, hann sagði þetta við mig, þú hefur kannski bara ekki verið með alveg fyrir kallmanni. Og ég bara, ertu að segja þetta við mig, ég á lífi? Öddi blöð að fara að hlaupandi bara DEGENN! Það kom engin Öddi blöð og Hefur þú þurft einhvern veginn almennilegt tippi bara til að kenna að legungafullnæðingu? Já. Það mitt líka það, stelpur halda ofta að það þurfi bara að læra það að fá legungafullnæðingu. Nákvæmlega. Það svoleiðis? Getum maður... Þú veist, þú ert með snýparna. Hann næmasti staðurinn á píkunum, ég segi þetta ofta tippin. Ef ég segi þetta við alla, en ég segi, ok, þú ert með tippi. Þetta jafn fáránlegt að ætla ekki að nutta snípin í kynlífi, saman hvernig kynlífi það og með hverju það að jafn fáránlegt að ætla ekki að nutta snípin eins og það næstu að runga þér að reyna að fá það með því að toga bara í punginn. Þú veist bara, með the odds be in your favor, skilur, þú myndir aldrei bara, nei ég ætla bara að tóa í punginn, ég ætla bara að gera það, skilur. Mér finnst ekki að það. Þetta svo klikka, þannig maður bara hætti því. En þau þó ekki bara eitthvað svona að við höldum að þetta sé bara legungadótið af því að maður sér einhvern veginn í klámi og svona stelpur bara þvílíkt alltaf að njóta þess á fullu með því að fá það, þú veist, í gegnum legungin? Ég veit það ekki, klámið sem ég uppsé, það var alltaf mjög mikið verið að nuta snípin. Já. Ég veit ekki hvort það sé bara mymbun sem ég lendi á eða hvað. Fólk horfa okkur allt annað. Já, en ég held samt sko, þetta er eldra. Ef þú pælir bara í, bara, veist, ekki bara klámyndum, ef þú pælir bara í myndum, oft eða verið að sýna eitthvað romantískt kynlíf og þetta var eitthvað fallegt og kósi og svona. Já. Hendurnar hennar eru mjög oft sýnilegar. Þær eru á rassinum, á bakinu, í hárinu, andlitinu eða hérna. Það aldrei Einmitt. Ein hönd niðri og Einmitt. Það aldrei talað þetta. Þannig að það bara, það á ekki að þurfa neitt meira og við erum haldin þessari heilögu hugmynd að þetta sé eina rétta leiðin og ef þetta virkar ekki svona þá er eitthvað að. Og ég meina að Freud mér sem skrifaði þetta. Þú veist, þú átt ekki að nutta snípin því þá ertu óþrosku kona. Þú veist, þannig að þetta til í litteratúrnum okkar. Einmitt, eða kallin ekki nóg fyrir þig.
tippi ekki nóg fyrir þig ef þú ert að nuta snípin sko. Getum við aðeins rætt bara svona konsepti við það sko að fá þú veist að kona fá fullnæðingu. Það hvernig svo alltaf svo ótrúlega svona hvernig tölum fullnæðinga kvenna. Þú veist það sé og að það kannski líka ástæðan fyrir að konur feiki fullnæðingu af því það hvernig svona kynlíf getur ekki hætt fyrir en að þú ert búin að fá fullnæðingu. Það svona einhvern veginn svona loka markmið alltaf. Já. Og bara já. Svona konceptið í kringu það. Við erum kannski svolítið, ég segi þetta ofta krakkan, ok, við stundum sjálf svona til að fá það. Mm-hmm. Af því að fullnæðing hefur alls konar svona heilsufarslega kosti fyrir líkamann mm-hmm. og við erum að fá útrás, við erum að slaka og við erum að sofna og allar þessu pakkið eða okkur bara leiðist. Mm-hmm. En þegar þú ert í kynlífi með annar manneskju, mm-hmm. þá svo margt annað sem spilar þarna inn í og það svo erfitt að fara alltaf að vera eitthvað markmiðsdrefin, skilur mig, svo þú endir ekki bara í því einhvern veginn að runga þér á annari manneskju og vera bara eitthvað, þetta snýst mig og mína fullnæðingu. Það missur þú svolítið af þessum samskiptum mm-hmm. þegar fullnæðing getur auðvitað verið hluta því, en það þarf eins að taka hana út fyrir svigan sem eitthvað svona markmið í sjálfu sér, mm-hmm. allan að trúi ég. Mm-hmm. Og þegar þú ertu að tala þetta með, veist, allir vilja þessa sýnilegu fullnæðingu tippisins, það á að verða sáðulátt. Mm-hmm. Og svo fyndið, og allir strákar, eða þegar þú talar þetta svona hóp, þá þau bara eitthvað, já, tippið brundar, tippið verið lind, og svo þarf að tíma alltaf að jafna sig. Mm-hmm. Það ekki fyrir en þú svona stingur á þessu bólu og spyrð á mm-hmm. til að tala saman, þá kemur bara, ég minn reyndar þarf ekki að jafna sig og ég get alveg fengið það strax aftur og mm-hmm. ég get ekki fengið aftur, ég svo aumur og þá fara miklu fleiri samræður í gang og þegar þú stingur líka á þessu bólu, það einhver mýta í gangi að píkur geti haldið áfram út í hið óendanlega Einmitt. Og allar þessar ræðfullnæðingar og allt þetta dæmi. Þegar þú fer að tala við píkur, þá það bara, nei, ég finn það alveg hvort ég geti lagt upp í aðra eða Já. Ekki, stundum ég bara of aum, stundum mm-hmm. vil ég halda áfram. Og, þannig að þetta miklu dýpri og flóknari reynsla heldur fólk einhvern veginn, þetta af eða á. Einmitt. Þannig að við þurfum miklu meira að heyra einstaklingin og ef einhver segir við, herri, ég finna ég næg ekki að fá það, mér langar þetta að lega þessa stund, ég að njóta henni með það, en ég bara finn ég næg ekki að komast mm-hmm. ákað. Þú veist, þú átti að geta að lesa það með þinn líkama, Einmitt. En ekkert vera eitthvað, þú stóðst ekki, það þér að kenna. Mm-hmm. Akkurat. En auðvitað náttúrulega kannski, ég búin að borða hráan lauk og bara mm-hmm. Nákvæmlega. Fyrst erfiðara eða svona kannski ekki fyrst þér að erfiðara en fyrst öðruvísi að tala sjálfsfrón við stelpur og við stráka. Já. Það er ekki hægt að byrja saman. Nei. Sko, strákarnir opnari fyrir að ræða þetta. Já, og ég spyr. Ég segi alltaf bara jæja stelpur. Ef við búin að heyra strákarnir tala sjálfsfrón og þá bara eitthvað svona oh my god, þeir tala svo mikið um þetta bara hér. Já. Og ég segi jæja strákarnir, þið búin að heyra stelpurnar tala sjálfsfrón og þeir eru eitthvað. Ha. Gera þær það? Og það bara svona tala hvar talaðar það, hvenær mamma vera að hluta því, eitthvað svona Já. Og stelpunnar með segja oft bara eitthvað, af hverju talaðar svona mikið þetta? Og ég ekki að segja að þær eiga að sitja endalega stundar einhverju sjálfsfrón og tali. Nei, nei. En ég var að segja, það bara svolítið fallegt bræðralag líka mm-hmm. í sjálfsfrón, í bara svona, vá, ég var að uppgöta líkaminn, mér finnst magnað að hann geti gert mm-hmm. þetta og ég segist þetta vera þetta eins og uppgöta nammi. Þeir eru bara að segja þér, vissur að það til nammi, mm-hmm. þú mátt fá þér eins mikið að nammi þú vilt mm-hmm. og það ekkert óhald fyrir tennirnar eða neitt mm-hmm. og þú átt að heima hjá þér og við erum bara eitthvað, nei, ég ætla ekki að fá mig nammi, mm-hmm. ekki þú segja mig frá einhvern nammi og það einmitt, einmitt. Og að segja, og því ég ætla, þær snú allar fram sko þegar ég er að tala við þær, svona, alltaf hérna í bekknum mm-hmm. og þegar ég segi við þær hafið séð af okkur píkuna, hafið komið við píkuna eitthvað svipirni sem ég fæ, það svona Já, einmitt Það bara, nei, mm-hmm. eða, þú veist, er það markmið? Og þegar maður segir, ok, þetta á að vera eitthvað fyrsta skref í kynlífi, sjá hana, koma við hana og njóta hennar. Mm-hmm. Ef þið eru ekki tilbúnar í þetta, þá eru þið bara ekki tilbúnar í kynlífspakkan. Nei, akkurat. Þetta er svo sem maður lítur út. Að svo er oft talað að það sé einhvern veginn fyrsta skref að fara að stunda kynlíf með einhverjum öðrum, Já. Frekar en við tölum að segja kannski bara með sjálfum okkur. Einmitt, og ég segi þetta oft, ég bara gaurar, ímyndu okkur þegar þið aldrei séð okkur limin, aldrei komið við hann, svo í fyrsta sinn, Þau ætlar að gera eitthvað með honum. Setan inn í aðra manneskju bara. Já, og þá er manneskjan kannski bara slærandi hliðar eða strýkur honum og þú ert bara, ég veit eitthvað hvernig að virka. Já, já. Ef að hringi vin eða, mm-hmm. þú ert búin að koma svo oft við hann, þú veist svo hvernig hann virkar mm-hmm. og hvers hann megnugur. Mm-hmm. Þannig að akkur eftir píkan þá ekki vera eins. Mm-hmm. Ég fekk ég mitt hérna slatta spurningu sko, hver eðlilegur aldur til að byrja að stunda sjálfsfróun? Svona, þú veist, eins og svona margar spurningarnar kringum þetta voru svona hvað eðlilegt, ég öðruvísi ef ég geri þetta öðruvísi en fjöldin, einhvern veginn svona? Já, einmitt. Vissir þau að það eru til sagt, sónarmyndir af fóstri, slæta hönd niður, hreyfa sig taktfast, hjartslátturinn jókst Nei. Og svo hérna hætti það eftir smá stund og hjartslátturinn slakaði á. Í alvöru?
magnað. Það amazing, sko. Og ef þú talar við til dæmis foreldra ungra barna, hvort sem þessi strákur eða stelpa, mér þetta eiginlega algengar eða stelpa. Og leikskólastarfsmenn sérstaklega, flestir eiga sögur af barni sem einmitt fróa sér í lúr. Þau nota þetta til að róa sig og til að hjálpa sér að sofna og þau læra vá ef ég kem við þarna og líður mér vel en þetta verður náttúrulega að vera á þeirra eigin forsendum og maður ekkert að stýra þessu annað en bara að segja þeim að gera þetta í bara ein skilur inn í svefnherbergi eða inn á baðherbergi. Þar við rosa mikilvæg umræða því að mér finnst oft sko börn og þegar að vera ræðum sko að börn sé að byrja að fikta sig áfram að þau sé ekki skömmuð fyrir það. Algjörlega og þú pælir í því, ég meina hvað skilur bara fá stelpur oft eða bara klóra sér í píkunar eða eitthvað, hvað dónleg, dama, þriðunóðar hendi þetta, í þessu, en strákar eitthvað svona alltaf einhvern veginn að fikta bara eitthvað svona ég hef unnið með mönnum í jakkafötum og ég hef fattaði af hverju jakkafötaböksur eru með svona silkivösum þeir eru alltaf nærbuxna lausir að slæta niður, alltaf og fikta og strjúka og eru bara, vinur minn, elska þig einmitt hittust á eftir það engin eðlilegur aldur, eitthvað svona réttur aldur til að byrja. Ekki fyrir sjálfsfrón, það bara, Nei. Þú veist, ef þið langar gerðu og skemmir ekki neitt, þetta ekki hættulegt og þetta innbyggt í okkur. Það ekki innbyggt í okkur að stunda kynlíf með öðru fólki. Símur á fullu hérna. Það glóallar línur hér í síma verið í vikum þegar fólki fara að heita á okkur. Heyrðu, mér langar að fara hans inn á sjálfsfrón karla líka. Já, til það. Spurningar, hvernig fróas strákar sér? Getum við farað hans í gegnum það? Því að sko, fikk líka spurningu frá stráki sem að sagðist með lítið tippi og hann vissi ekki kannski alveg hvernig hann ætti að fikra sig áfram með því af því að skilaboðin sem ég fekk alls þar í kringu sig í klámi og svo leiðis voru stór tippi sem kannski var einhvern veginn svona að veri viðhafst öðru sér þannig. Já, þar skal ég alveg, það sem ég hef séð úr klámi, af því að það yfirleitt að það búið að gera bara stærðarmælingu og tippi með klámi og meðalstærð tippa í klámi 24 cm, sem cirka tvöfalt á við venjulega stærð, skilur við hins hefðbundins. Hver meðalstærð þá? 13 cm. Ok. Þannig í bónur. Þannig, og það bara meðal. Allt að vera minni, allt að vera hans stærri. En það sem við sjáum að veist, ég skil það alveg, ég séð náttúrulega alls konar kláma og svona og ég var eitthvað rannsakað einhvern tímann og ég var alveg svona, þetta eru rosalega stóri limir, veist, ég man að ég var bara, vau, skil, þetta var bara alveg hér einhvern veginn svona út allt og þegar þú ert að fróa þá ertu einmitt að fá að finna þinn eigin rýthma í hvað finnst kynfærinu mínum gott. Stráa sig áfram. Já, stærðin skiptir ekki þar. En við vitum alltaf alveg sem er snípinn, þá er kóngurinn næmasti stæðin sem er fremst og sumir runga hratt og sumir runga rólega og sumir gera blöndu, sumir koma upp hungina á sér, sumir eru að fykti í spönginu, þú veist, að leifa sig bara að eignast kynfærin sín og ekki einmitt að vera að hugsa hann óeðlilegur eða hann ekki nógu góður, hann virkar ekki, hann ekki fullnægjandi. Þú þarft bara fullnægjandi fyrir þig, svo þarft bara að vera almennileg manneskja sem talar við fólk sem þú ætlar að stunda kynlíf með og kemur fram bara kurteis og virðingu. Einmitt. Það eina sem gerð krafa hérna. Það mjög fullnægjandi, sko. Algjörlega. Stelpa sem senda á mig, ég get ekki fengið það og ekkert virkar á ég að fara til læknis. Já, þarna yfirleitt. Margir sem að bara voru að reyna, sorry, greif fram í, margir sem eru að reyna að fá fullnægingu en texta ekki. Saman hvað þið reyna. Þannig já. Sko, þarna það maður eiginlega að spyrja nokkra spurninga. Þarna geta alls konar hluti spilað inn í, eins og þetta með geðlif. Geðlif geta svona deyft og jafnvel hamlað fullnægingu. Einmitt. Einn af aukaverkununum sem ógeðslega svekkjandi. Já. Margir á geðlifum í dag. Ótrúlega margir nefnilega. Þannig að þá má líka kannski svona okkur hvernig get ég samt sem að notið kynlífs, get ég fundið leið til að njóta þess þó ég komist ekki alla leið. En oft þegar maður spyrir þessu þá byrja ég alltaf tilbaka, hefur fróað og hvað hugsaru þegar þú ert að fróa þér. Ég þarf engin svör en ég segi hugsaru eitthvað sem þú finnur að æsir þig eða eru hugsanir truflandi eða streitumiklar. Hvernig nærðu að örfa þig samhliða? Þannig að þegar fólk segir ég búin að prófa allt, þá þarf alltaf að spyrja fyrst mér fleiri spurninga. Þannig að þegar ég fæ svona til mín, þá ég bara að heyrðu bökkum aðeins. Og mér finnst þetta líka oft þegar hérna, fólk talar þetta, það svo ógeðslega mikið markmið að fá fullnæðingu. Og svona frekar svona, ef fólk myndi snúa því við, að markmiði væri bara, einmitt fekk ráfrás konu sent bara að prófa að snúa sig við þannig að markmiði sé að fá ekki fullnæðingu. Að þá getur fólk kannski frekar slakað á og bara notið þess að vera. Algjörlega. Við erum með gól, við þurfum að gera allt, þú veist, sem við getum til að ná því einhvern veginn. Við erum búin að fá kannski bara svona marga markþjálfa sem er bara, settið markmið í lífinu, þú skalt ná því. Auðvitað er gaman að fá það á svona, en þegar við erum sérstaklega þegar við erum með annari mannesku, þá er þetta sleikurinn, snertingarnar, lyktin, knúsið, bítan, narta, það er allt þetta. Og að vera
einhvern veginn svona líka bara heyrðu svo pressa mér að klára þetta klára. Já, en ég held líka við erum kannski svolítið fullnæðinga miðið út af því að í þessu gagkynna sambandinu þú ert að hugsa tippi píka þá þessi hugmynd hjá tippunum að þegar geysir gís að þá sé bara leikar búnir. Akkurat. Þá bara snúa hliðin og ekkert meira í boði. Mm-hmm. Það þessi gallaða hugmynd líka. Mm-hmm. Og sko nýjasta tískan eins og í Ameríku þeir eru alltaf svona í alls konar með einhver svona kynlífs tækni pælingar. Og nýjasta tískan svona og getur sagt að mm-hmm. þar einmitt eiginlega fá það ekki sko og treyna fullnæðinguna eins lengi og kemst upp með. Mm-hmm. Þannig að þar þetta allt annað að byggja hennan stíganda mm-hmm. og bara njóta þess að vera saman og hún verður einhver svona hliðar afurð. Mm-hmm. Og þetta þó örugglega líka svolítið þannig sko að voru flest af þeim sem að sendu mér að ég gæti ekki fengið fullnæðingu væri að reyna voru stelpur. Mm-hmm. Og hérna, já ég veit ekki, það komi kannski ekki beint á óvart en það kannski líka að þær eru einmitt að gera það sem þær halda eiga að gera mm-hmm. Sem á að vera gott en mm-hmm. í staðins að finna bara hvað finnst mér gott. Svo held ég við sem líka heftar af hugsunum okkar. Mm-hmm. Ég meina þú ert kannski að snerta í píkuna og því finnst hún kannski ógeðsleg. Mm-hmm. Skilur og þú ert eitthvað svona, já ég ætla bara að fá það. Nú erum bara við að fara að fá það, Akkurat. Slaka þú ávinkona, hér sleipefni og við fróum ykkur í gang, mm-hmm. þú veist. En ef hugsunin bara eitthvað, ég ætti ekki verið að gera þetta, þetta ógeðslegt, eða þú veist, þú nærð aldrei bara svona slaka á og fara inn í hvaða sem þið fyrst heitt, mm-hmm. eða bara tæma hugann, bara hvað sem virkar fyrir þig. Þetta svo andlegt. Þetta rosa andlegt. Þetta bara allt, hún fullnæðing bara andleg, hún skilur það. Náttúrulega. Bara... Hún andleg, en hún fer í líkamann, þú veist, en hún byrjar hér. Mm-hmm. Akkurat. Hvernig á maður að vera þegar maður stundar kynlíf? Þetta var, þetta stór spurning. Já. Fólk eru svo meðvitað. Sig Já. Í kynlífi, hvernig á ég að vera, alltaf, við erum alltaf að hugsa rosa mikið, sko, hvernig líti ég út í augum hins aðeirlands. Já, við erum alltaf svolítið að spegla okkur. Mm-hmm. Þessu, þetta rosa mikið sjálfsvinna þarna held ég, sko. Þess vegna myndi ég mitt fara eftir í þessu vorum að segja, þetta með að frelsa hugann, þess vegna líka til dæmis getur sumum þótt gott að bara loka augunum. Skilur mig Já. Og leyfa sig bara fara svolítið inn í sig mm-hmm. en samt náttúrulega líka maður þarf að opna einhver tímabóti bara til að tjekka mm-hmm. partnernum sínum eða bara eiga þessi góðu samskipti mm-hmm. sem ætla að fylgja inn í þetta en að leyfa svolítið að vera einmitt þú en ekki, og ég hef stundið að tala þetta að vera heild en ekki ólíkir hlutar þannig að ekki vera bumban þín eða ljótu brjóstin þín eða bólurnar þínar mm-hmm. vertu bara svona ég manneskja ég heild eða jafnvel vertu bara kynfæri þín bara mm-hmm. hvernig líður mér í kynfærinum hvernig mm-hmm. þetta fyrir mig hvernig mm-hmm. líður mér þetta hvað langar mig að gera við þig þú veist að þar þetta rosa hvað ég að segja bara þjálfun og svona reprogramming mm-hmm. svo við slettum mm-hmm. af því að bara skilaboðin sem við höfum og handritið það svo mein galla það svo úrelt og miklað og mm-hmm. ónýtt ef við erum samt ennþá eitthvað eld upp úr því mm-hmm. og það bara viðbjör mm-hmm. ef við erum eitthvað uppskriftin einmitt hún var svona og ég held að sé líka rosa mikið að fólki hafi upplifi sko að kynlíf er rosa alvarlegt Já. Það má ekkert fyndi gerast, það má ekkert skríti gerast, þá ertu óeðlilegur eða asnalegur einmitt og svona og bannaði hugsa ákveðna hluti þótt að vera geðveikt hérna þú talar rosa opinskátt það má hugsa hvað sem Af hverju það mikilvægt? Hvað má hugsa og hvað svona? Að því að heilin þarf frelsi. Já. Og svo við bara þekkjum það, við dettum út okkur dagdreymir og alls konar gerist. Heilin þarf rosalega mikið frelsi, mm-hmm. ok? Og það að reyna að stjórna heilunum, bara eins og þegar við sofum. Hver hefur ekki vaknað að vera bara eitthvað, ég var að gefa kettlingum brjóstin og hvað að mér? Eitthvað hérna, þú veist? Og vera bara, oh my god, við erum steikt og ég meina, hefur ekki keyrt Reykjanesbrautina ekki lögreglumenn og þú ert kannski keyra fyrir aftan sem keyra svolítið hægt og þú ert bara eitthvað svona það rosa freistandi að íta í stuðan á þeim núna þú veist, maður hugsa alls konar stöð það því er ekki að maður gera það okay? og í kynlífi þá svo frelsandi að fatta þú átt hugann þinn þú mátt prófa alls konar fólk kemst engin inn í hann kemst engin en þú getur prófa alls konar fólk og getur prófa allar fantasíurnar og þú ert svo öruggur af því þú ert í kannski öruggum höndum því líður vel og þetta bara hugurinn þinn þú ert aldrei að deila honum en þú mátt leyfa þér að fara þangað en það svo margir sem eru bara nei ég ákjósa þetta ég á að vera hérna og það verður svo íþyngjandi af því að þú veist frelsið svo dýrmætt Já. Og líka kannski ég á að líta út á ákveðna vegu í þessum aðstæðum, ég á að líta svona út í þessari stellingu. Mm-hmm. Og sko það sem kannski komur á óvart varandi sjálfsfróunar og þetta, þessa pælingu, sko viðbrögðin svona í kringum, þú veist, þegar fólk var að fékk það ekki, mm-hmm. veist, af hverju fékkstu það ekki, það var mjög algeng spurning, sko. Frá það mannskjum sem þú varst með. Já. Já, og það getur verið bara... Ég veit það ekki.
Já. Ég bara náði ekki að komast þangað eða ég var með eitthvað, ég var að hugsa um eitthvað, ég var bara veist, eitthvað utan með mig eða mér langaði ekki að fá það eða ég var ekki stemd eða stemdur þannig, þú veist, það bara allt sem fer inn í þetta og segir bara ég skal redda mér en þá verðum við líka að vita að fólk beri ábyrgð á sér og taki ábyrgð á sér og veri bara eitthvað, þú veist, mín fullnæging snýst bara ekkert þig, þú veist, allt að spyrja, fekkstu það, en ekki gera það einhverju máli þig og þína frammistöðu. Akkurat, algjörlega. Kynlíf á hinsegin fólki. Já, einmitt. Það kannski svolítið lítið rætt það svona almennt séð að við gerum oft ráð fyrir að kynlíf sé kall og kona. Og svona margir sem að kannski óska eftir meiri fræðslu sko kynlíf. Ég náttúrulega sko bara var mjög fljót að marka mér mjög skýra stefnu í þessu og einmitt með því að tala fólk einstaklinga manneskjur og bólfélaga Já. Og tala tippi og píkur og ég tala alltaf rass líka og útskýra bara hvernig hann virkar ég tala hvernig þú getur föndrað hérna töfrateppi og smokknum sem munnmaka verja annaðhvort þá fyrir píku eða fyrir tippi og ég tala alltaf að kynlíf mjög fjölbreytt óháð kynhneigðinni sem stundar það einmitt fólk allir með haus getur gengið að því sem vísu, flestir eru með hendur, getur gengið að því, þú veist, þannig að fólk sem með haus mun nota hausinn sinn, allir eru með haus, fólk sem með hendur nota leitt hendurna, en svo allur líkaminn líka í boði. Ég sagði, þetta alltaf útfærslu atriði, það engin ein regla. Og ég teki þetta óslega víðu samingi, ég segi til dæmis, þú ferð inn í fataverslun, það ekki sér lesbjudeild, eða hommabuxur, eða þú veist, það ekki álegg hjá Dominos, þeir spyrja ekki kynhneigð þegar þú panta pítsuna þína. Það eru engar reglur, akkur ættu að vera í kynlífi. Líkaminn alls konar og þetta bara, hvað þú í stuði fyrir, hvað ég í stuði fyrir. Þetta bara allt þetta samningsatri og kynhneigðin í rauninni svona til hliðar við það. Já. Þetta bara, hvað eru við að vinna með hér, hvað ræður við, hvað viltu, hvað hendar. Einmitt. Hvernig eiga píkur að lykta eða bragðast? Ég held að þetta sé rosalega mikið svona, eins og við erum búin að tala að stelpur oft bara ekki sáttar með píkun á sér. Þessi mikið að pæla frekar á meðan einhver niður á þeim til dæmis, að frekar að vera að njóta þess, að vera einhvern veginn í hausnum á sér, hvernig smakkast ég, hvernig lykta ég, einhvern veginn svona pælingar, eiga píkur að lykta ákveðna vegu, hvernig virkar þetta? Ef þú finnur sterka lykt af þér þegar þú ert nýkominn á sturtu, ef þú finnur mikla píkulykt þegar þú ert nýkominn á sturtu, þá getur það verið merki um þess að með sveppasýkingu eða bakteríusýkingu og þá getur verið gott að leita til læknis. En almennt séð þá bara getur skipt máli hvar ertu á tíðarhringnum, hversu mikil píkulyktin eða hversu mikil útferðin en svo bara alltaf að þú mátt líka ef þú ert óörugg, þú mátt bara koma við og finna lyktin og vera bara já, ok, þetta píkulykt. Yfirleitt fólk sem tilbúið að fara og stunda munnmök á píku peppað yfir píkulykt, skilur þetta þetta getur verið æsandi lykt og áferð og bragð og allt þetta. Þetta er til að hita upp í kolunum, skilur mig. Þannig að hérna, ég held að þetta sé líka bara stórt verkefni að einmitt sættast við píkun sína, læra hvernig hún og vera bara, já, ok, útferði mín safnast fyrir þarna á börmónum, þannig að ef ég vil ekki vera með útferð, þá þarf ég kannski bara kíkja á píkunum mína einmitt. Og reynsa meðfram eða, þú veist, eða þá ég bara eitthvað, já, ef það útferð þarna. Og mér finnst þú oft sko gleyma þessu líka þessari umræðu, það ekki, þú veist, það bara lykt af kynfærum, það líka lykt já, af tupum. Algjörlega. Og við einhvern veginn svona, eru minna einhvern veginn að, svona, maður heyrir oft rosa mikið hvernig talað oft í samfélaginu píkulykt. Algjörlega. Sem terrible bara. En einhvern veginn nefnum það ekki með stráka. Nei, og það óxlega skrýti, ég man alltaf, það var alltaf bræðsla þegar ég var hérna að labba í Holtaskóla hérna í gamla daga, að labba í grunnskóla, í grunnskóla. Og ég man eftir þegar var bræðslalykt, þá var alltaf að tala hérna, þetta eru peningalykt, með þessum svo vondlykt. Og svo man ég það einhvers að, já, það alltaf fiskilykt á píkum. Og ég bara tengdi þetta tvennt saman og ég bara, þetta að fokka mér upp, sko. Bræðslalykt, fiskilykt, peningalykt, píkulykt, já, bara ég skil ekkert núna. Nei. Og það ég tala mjög dónilega píkur. En ég held líka að píkum var kennt að sápa sig með sápu. Einmitt. Og þá drepum við náttúrulega bakteríu í flóruna. Og veistu hvað? Þá kemur vonlykt. Einmitt. Þannig að jú, það voru ekki bara fullt af píkum með bara alls konar bakteríusýkingur og píkulykt. Skilur bara vonda píkulykt sem var bara þessi fiskilykt að það var bara bakterían. Skilur var ekki píkan og við vorum bara alltaf í svona ógeðslegum vítahring. Ekki sem þetta ekki algengt að þú veist, eitthvað fari út af í flórunni í píkunni. Oh my god, jú. Er það ekki? Og við einhvern veginn svona, mér finnst við ekki tala nógu mikið það einmitt. Það svo algengt að fá sýkingu, sveppasýkingu, eitthvað svona. Já. Og einhvern veginn samt sem maður bara, ég hef oft fengið blöðrubólgu, ég hef oft fengið þakfarasýkingu, sveppasýkingu, eitthvað svona.
Það svo svona... Sko, mér finnst píkan alveg vera pínur svona dramadrotning. Já. Hún bara, hún stjórnar ferðinni. Já, hún stjórnar, hún bara eitthvað, nei, nei, ekki í dag. Og þú ert eitthvað, æ, please, Nákvæmlega. Gerðu það. Nei, eitthvað hér. Já. Þannig maður þarf rosa mikið að læra inn á sína eigin píku, en þá þarf maður líka að fá að geta rætt við aðra konur, bara eitthvað, er útferðin þín svona, eða mér stið svo, alltaf heldur að mín sé skrítin, eða þú veist, mm-hmm. að við fáum tölum það. Já, akkurat. Rifnaður bara eitthvað hér, en allt hitt, allt upp að því, bara nei. Já. Það ótrúlega mikið sindi, sko. Mm-hmm. Mér langaði að hérna, spyrja það því að ég ípústa í dag frá þér þar sem ég varst að tala brund. Já. Og ananas. og alls konar pælingar. Já. Og svona, þú veist, daginn pústaður, hvernig kemur ég veg fyrir hann brund í andliti á mér. Já. Alls konar svona getum við aðeins rætt það, sko. Er þetta bragðbæta brund? Það gott Nei. Fyrir húðina? Einmitt. Það var rosa mikið spurt á tímabili hvort að hvíta í tennurnar. Og ég sagði, já, er Colgate búið að hafa samband? Þú stelti bara í krukkuna. Ég sagði, er það þannig á þínu heimili að þið tannburstið öllu upp á brundi pabba eins? Er það bara í krukku inn á baði? Mm-hmm. Það bara djúlustu ógeislegt. Ég leið, af hverju það ógeislegt? En þú ætlast til að einhver stelpa, þið alltaf stelpa, hún á að vera bara lalalalalala. Vist ég leið, þú fengir aldrei að sóa þessi sokk. Nei. Þú veist það væri bara heyrðu alalalala. Ég er rosa mikið grunnskóla að sko og þá heyrði ég þetta oft frá sko strákum á svipum aldri og ég. Mm-hmm. Bara það geggja mikið prótein í brundi fyrir þig. Einhvern veginn svona bara hvað er einhvern veginn að standfara? Ég hef oft sagt við þá, brundaði í klakabakka, safnaði svo setti þetta í bústið og þetta er lífrænt og þú framleifð það sjálfur og sjálfbært Setti þetta í bústið þitt? Já, ég segi það, setti þetta í þeins eigin skúst og þá kemur alltaf eitthvað svona Já, einmitt Og ég seldi við á, sko, ef þér hugnast ekki að smakka þetta sjálfur og skuldi ekki dirfast bjóða öðrum upp á þetta Ef þér finnst þetta svona ógeðslegt, af hverju heldur aðrir sé bara, já. Og ég meni, svo bara svona praktík, það rosalega vont að fá þetta í augun, það eins og að fá sjampó Hættu fá sýkingu, eitthvað ofnæmis Já, eitthvað. Það getur líka verið inn í leggöng eða inn í rast og getur með ofnæmi fyrir sæði Og fyrir einu tilteknu sæði, hjá einum einstakling Já, ekki hjá öðrum Það svo gali, og veistu hvað, það með svo ólík sýrustu kynfæra Þannig að það munu ekki allar píkur og öll tippi eiga samlið Það ekki ógæslega sorglegt case sem ógæslega ástfangin að okkur svo bara sýrustu eitthvað virkar ekki Nota smakin Reyndar, það önnur umræða líka sem er sko nauðsynlegt að tala miklu meira um smokkin. Mm-hmm. Bara svona, Algjörlega. Hvað einhvern veginn, mér veist margir, sko, heimsmeistari klamydíusmitum. Já, við erum hrifin af því. Þú veist, já, maður bara einhvern veginn svona klamydí og það að fá klamydí sem bara svona, Já, ég veit það. Bara að fara bréf heim og svo tekur pillu og það ekkert mál. En bara svona, við gerum okkur mm-hmm. oft ekki raunverulega grinn fyrir hvað skiptir miklu máli að við reynum að verjast þessu þegar við erum að stunda samfæri með einhverjum öðrum. Nei, heldur við föttum líka bara ekki að allir kynsjúkdómar geta verið einkennalausir og þetta bara algeng orsök ófrjósemis til dæmis hjá ungum Einmitt. Konum er ógreind klamydía. Já. Þú veist, og það náttúrulega bara, what? En það ekki bara hérna, nauðsynlegt að fara reglulega í check bara eftir hverjum einasta bólfélaga að bara... Ef þú ert að skipta og ert ekki nota verjur. Já. Jú, það er það að gera. Ok. Þannig það er ekki að bráðbæta brund. Nei. Ok, annars ekki að gera neitt. Nei. Ok, en fyrir stelpur, annars? Bara eða þú ert hrifin af annars, skilur ég meina annars. Að, veist, ég mjög hrifin af annars, en það aldrei við komin neitt bragð þannig niður, eitthvað svona. Það keimur af. Einmitt, annars keimur. Annars keimur. Hérna, mér langar að ræða aðeins sko, konseptið meyjarhaft og meidómur. Við sem erum bachelor aðdáendur, við fylgdumst sko náið með því þegar Colton var sko hreitt sveit. Einmitt. Og hvað rosalega heilagt. Þeir pimpuðu þetta svo út. Það var fáránlegt. Þetta svo sem líka menningamun bara á sko, Íslandi og Bandaríkjunum hvað sé einhvern veginn svona, þú veist, 22 ára stelpur, ég 22 ára, það séu bara 22 ára stelpur bara það er öll von úti. Bara, þú veist, að vera einhvern veginn svona markmið er alltaf að næla sér í kall. Já, og ég er svo tilbúin fyrir hjónavandi, ég bara, Tilbúin fyrir hjónaband? Já. Hvað þetta fólk að segja? En þú veist, allt í lagi ef þú ert það á þessum aldri en bara svona menningamurinn þarna og hvernig að tala sko, ég ætla að spara mig fyrir brúðkaup mm-hmm. og ef ég geri það ekki, þá voru þær bara, sorry, ég beið ekki eftir þér, einhvern veginn svona Ég vissi ekki. Þessu rosa mikið talað mitt bara þetta meidómur. Ég veit það. Og ég sá að þú hérna talar það, heyrði það í podcastinu hínu, sem óbáslega skemmtilegt. Ég mæli með ykkur að tjekka podcastinu en sigurdakar. Að þá talar af því að stelpur eru oft ekki til dæmis að stunda sjálfsfróun. Mm-hmm.
að þá sé kannski fyrsta sko eitthvað svona tenging þeirra snerting þeirra við píkun á sér til dæmis þegar að byrja túr og setja túrtappa upp í píkun á sér og þá hafir fengið til dæmis spurningar ja og þá hafir kannski fengið spurningar missi ég þá hérna meyjarhaftið rifnar þá meyjarhaftið er ég ennþá hrein megi eftir það svona konseptið í kringu þetta rosalega úrelt og skrítið hreinn og óhreinn algjörlega ég þessu stikla á rosa mörgu hérna en bara svona Nei, mér finnst rosa þreytandi þetta hreinn og óhreinn. Ég segi þetta rosa oft, ég stundi alls konar kynlíf með alls konar fólki, en ég samt alveg hrein mig, ekkert alla daga því fyrir ekki sturt alltaf, sem þetta ég bara löt. Alltaf hrein mig. En þú veist, alltaf hrein mig. Og ég gerna grínast með þetta og ég man þegar við stelpunnar einhvern tímann grínast með þetta þegar við vorum á þínum aldri, að hérna, þetta með meitum svona, og þá voru allir að pæla í tölunni, hvað eru of margir og hvert búið marga og þetta var rosa mikið umræðin þegar Hvað eru innan svona góðra marga? Já, þú mátt ekki vera ofnotuð og þú mátt ekki, já, og vera reikna út kynsjúkdóma hættuna hérna, eins og þú sitt einhver sérfræðingur í tölfræði. Og líka það eins og fjöldi, sko, því hærri sem bólfélagarnir eru, fleiri sem bólfélagarnir eru, því líklegri ertu til að hafa fengið. Veistu, þetta var bara svo galið. Getur svo við einni manneskju og smitast það bara hræðilegum kynsjúkdómi. Og vinkonu mín spurði eitthvað tímann, og hvað segirðu? Hvað segir þú þegar þú færði þessa spurningu? Kom allt svona þú af öllum, hvað segir þú? Ég vil heyra það. Og ég segi hérna, ég segi öll að þú varst númer 4. Ha? En hann augljóslega ekki númer 4, nei hvað hann að gera? Bara í símaskrána, ert þú búin með? ég finn það bara, ég prófaði, þú ert númer 6, það var aðeins og hátt fyrir þá. Þannig að 4 virkaði, þá leiðum eitthvað svo vel. Það var ekki of lítið, en ekki of mikið, þá leið, þú lýgur bræðum, ég alveg. Hvað þessi tala annað? Af hverju fólk að spyrja líka Nei, þú þetta? Þú segir ekkert hvað ég fíli í kynlífi, hvernig þú ert að fara að standa, hvernig ég er að fara að standa, Nei, hvernig þetta sé skemmtilegt. Þannig að ég ætla bara að taka hennan farsa alla leið. Ég tók einu sinni, já ég reyndar, ég hrein mei. Bara, ok, en mér langar að færa þér meidómin minn. Bara, ég trúi þér ekki. Ég held að það sé skemmtilegt tilraunaverki. Það er ógeðslega fyndið. Bara fara að stað bara, sorry, ég er ekki múið að sofa hjá neinum, ég er mjög hrein. Hvernig einn meyjar haftið mitt er ennþá órofið. Já, og svona nennur að kíkja. Sérðu það? Ég veit ekki hvort þú komist þarna inn að því að það hefur enginn snert hana aldrei. Einmitt. Ég hef ekki eins og snert hana. Ég er heilug. Ég nota enga túrtappa eða neitt slíkt. Þetta bara uncharted territory. Hvernig virkar þetta meyjarhaft, þetta blessaða meyjarhaft? Sko í fyrsta lagi þá svíjarnir kom með nýjirði sem komst inn í Britannica og eitthvað, mjög flott hjá þeim, sem þeir kalla vaginal corona. Þannig að þetta sko svo þunnhimna sem ekki fyrir utan leggangopið, heldur rétt inn fyrir leggangopið og sumir fæðast ekki með neitt, sumir eru með þykkt, sumir eru með þunnt og þetta yfirleitt mjög óreglulegt í lögun og þetta svona í kringum leggangopið. Svo þegar þú ferð á unglingsaldur þá svona það litla sem eftir þá oft eru seytir líkaminn hormónum sem að eyða mestu upp. Það getur alveg eitthvað orðið eftir, en þetta teygjanleg himna, þannig að þú getur oft hafa fróaðir og sett inn í hana og þannig og samt erum við leifar meyjarhafti sem ekki, þetta ekki sýnilegt með berum augum, yfirleitt ekki, þú ert þjálfað auga í þetta sko. Þannig að hérna, ef það allavega blæðir í kynlífi, og við erum talað samfarir og það blæðir, þá eru oft að koma litla rifur í þetta, gróður á sólarring, það ekki hættulegt, en það merkjum að þá náði kannski píkan ekki að smyrja sig og slaka og ná að opna sig almennilega. Þannig að miklu frekar merkjum það heldur en einhvers konar meidónsdæmi eitthvað. Einmitt. En það halda samt alltaf ennþá að, sko, ef þú stundar kynlífi mannar mannsku, að það breytir á einhvern hátt, að þú veist bara lítur öðru sjút og ég man þegar mín vinkona missti meidóminn og var bara, ég var að missa meidóminn, þá var ég alveg, getur þú setið, getur þú labbað, er súkkulega öðru svo bragðið, ég man að ég var svona, þú veist, þetta hvað, einmitt. Það þetta lífi góð lífi, sko. Ok, mér langaði aðeins að fara líka inn á það, sko, þegar ég var í grunnskóla, þá var hérna oftast talað þetta meyjarhaft og þess vegna geti það verið vont að stunda kynlíf í fyrsta skipti af því að myndi blæða þegar meyjarhafti myndi rifna. Og það er svona margar ungar stelpur sem eru með þessar spurningar, sko hversu, og þú veist, hversu vont er það að stunda kynlíf í fyrsta skiptin og er það alltaf vont? Einhvern sem ég veist að nota líka svolítið sem hræðslutaktík. Bara svona að, svona, alltaf ég upplega þannig hjá mér að svona passaði þig pínu og það verður vont í fyrsta skiptin frekar en að getur verið vont. Svona verður vont og þú þarf bara að koma þér í gegnum það og ég held að það líka kannski komi í veg fyrir það að ef að stelpur eru að stunda kynlíf í fyrsta skiptin og þær upplifa óþægindi að þær eru bara nefist í að verða harki í gegnum þetta. Já, ég veit þetta. Þetta á að vera vont. Þú veist, en er það þannig? Nei. Og mér finnst oft þess að segja búa undir bólusetningu. Já. Og ég bara eitthvað, vá, gaman, góð stundir, hlaða mikið með það. Nei. Enda njóta. Bara einmi. Nei, og mér finnst það algjörlega galið. Fyrsta skiptið á ekki og þarf ekki og ætti ekki
að vera vont og þetta bara píkuspurning. Það mjög sjaldan sem tippin spyrja þessu og tippin heldur ekki spurð að því var þetta vont fyrir þig. Nei. Þú veist, þetta bara píkumein. Mm-hmm. Og af því að við erum að hugsa þetta blóð og allt þetta, þess vegna alltaf að segja prófiði að fróa ykkur. Einmitt. Þú veist, þú verður að geta komið alveg fjórum fingrum inn í leggöng, ekki til að vika þau, heldur bara til að læra að slaka á ef þú ætlar að fara að fá lim inn í þig. Mm-hmm. Að þú verður að vera bara, já, svona þessi tilfinning, svona virka ég, mm-hmm. ég get þetta, ég get ekki þetta. Mm-hmm. Og svo áttu það, ef það vont að setja hann inn og þetta erfitt, hættu þá. Já. Þú veist, Einmitt. Hættu. Gerði eitthvað annað. Og svo mikil þú tölu líka það, það er ekki til að skamma sín fyrir. Þú ert ekki að gera eitthvað skítugt eða dónalegt eða óviðeigandi. Það ógeðslega, það mjög svo skrítið, þetta hlutur, kynlíf og sjálfsfrón og þetta fullnæðingar, þetta hlutur sem á að vera svo góður. En við tölum hann eins og hann sé það versta í heimi. Ekki gera ómikið af þessu, ekki gera þetta með hverjum sem þú veist, ekki gera þetta með sjálfræðir af því þá ertu skítug og dónaleg, sérstaklega með við þetta sko að stelpum. Stelpum og frekar en að stimpla á svo, þannig þær eru bara Hvernig réttur aldrei til að gera þetta? Hvernig rétt að gera þetta? Já. Með hverju má ég gera þetta? Þú veist, mm-hmm. alltaf að pæla í því, sko, er ég eðlileg að vilja þetta? Já. Mm-hmm. Algjörlega, já. Svo eðlilegt. Ég fekk bara í gær á Instagram, þá fekk ég einmitt spurningu frá einni sem sagði, hérna, ég búin að stunda kynlíf með nokkrum og það allir að segja við mig að ég sé skítug hóra. Bara what the hell? Bara nei, þetta átti að hætta. Þú veist, þetta átti að hætta 96 þegar ég var rólingur. Já, einmitt. Þetta átti að vera búið. Mm. Þá farum bara ennþá. Þetta er ennþá. Þá var bara eitthvað okay. Nei, það þurfa bara fleiri að tala þetta meira, víðar og þegar fólk í alvörunni þegar fólk kemur bara þessi umræða ekki má þetta ekki fara. Nei. Já. Þetta mikilvægt sem við tölum í gegnum þetta. Þetta sjálfsmyndin þín, Já. Þetta kynfærið þitt, þetta líkaminn, þetta upplifun og unað með sjálfum þér. Mm-hmm. Ertu að grínast mm-hmm. í mér? Gjaldurisöft, smaldurisöft. Já. Þú veist, þetta þú sem manneskja og hvernig við tengjumst svo öðru fólki mm-hmm. og píkan fer aldrei að vera fyndin. Hún fer aldrei að vera eitthvað That's serious. Bara eitthvað blaskandi vængir og eitthvað, ég ætla að jöta þig, taka ég stór. Eða eitthvað skilur, bara eitthvað rugl spara og svo finnst fólkið örugglega ljót. Einmitt. Mér svo mikill líka að koma til stelpna sem eru kannski fá svona komment á sig og maður séu skítugar eða dónalegar og þetta ertu drusla, ertu hórar, maður sói allt á mörgum, eitthvað svona. Bara vitið að þið eru ekki að gera neitt rangt. Nei, algjörlega. Þú veist, og bara standið mig sjálfum ykkur ef þið eru að fá þessi komment. Ég man, sko, ég fekk þessi komment svo oft þegar ég var unglingur. Mm-hmm. Bara og hvernig þú veist það svo vond tilfinning að líða sko maður vildi gera eitthvað sem maður lét manni líða vel en manni svona þetta var einhvern veginn eitthvað sem náði bara einhver annar einstaklingur sem var ekki svona upplifa sem ég var upplifa sem náði bara tvista því ég man líka eftir sko sem unglingur þegar upplifunin var svona hún var tekin frá mér það var eitthvað svona þú ert að gera þetta fyrir hann já. Bara eitthvað já en af því líka Komum mér finnst það skemmtilegt eða þú veist ha nei bara við erum bara að gera það saman en já en þú ert samt fyrir hann þú veist af því að þú þorir ekki jú ég átti fyrir hvað þessu þetta mjög skemmtilegt fyrir mig já þú, bara því að þú ert að gera það fyrir hann bara ha já. Þannig að þú ert ekkert svona agency í þessu akkurat sérstaklega sem unglingsstúlka því þá er náttla eitthvað að þér eða þá hafa ágjör að þér eða svona, og maður bara heyrðu Hvenær fáum við líka bara vera, mm-hmm. þú veist, það ekki heldur þannig að allir strákar séu sígraðir og séu bara titrandi í limnum á sér. Nei, það mikilvægt að ræða það líka einmitt, að strákar Já. Séu ekki alltaf til í tuskið og ekki hægt að gera ráð fyrir að strákar séu alltaf til í það. Algjörlega ekki. Þú veist, mér veist oft tala unga strákar, þeir eru alltaf að runga sér, alltaf voru að klám einhvern veginn svona. Já, nei, og sem er alltaf bara algjörlega enga við einn staðrendin. Nei. En þeir hafa samt þetta frelsi innan þess samfélags að vera bara ef þú vilt runga þá máttu gera það mm-hmm. og við erum allir að bera saman hérna hversu oft við gerum það. Mm-hmm. Þú veist, það bara svona þessi orðræða hérna en auðvitað pressur á þeim, alveg svo eru pressur á píkunum, það er bara birtast allt öðruvísi. Já, þú veist. Meira þurfa að taka stjórnina kannski, þurfa alltaf að ráða, vera æðri einhvern veginn svona. Nei, meina, þú veist, Ég hef oft spurt, sagt stelpur, ég bara, ef þið ætlaðast þetta samfæra við tippi, þá munið þau örugglega þurfa hjálpa honum að stýra honum inn. Mm-hmm. Þú veist, þetta ekkit sjálfgefið að vita hvort hann fer mm-hmm. og þetta getur verið svolítið stressandi. Mm-hmm. Og það hefur oft komið bara, ég ætla ekki að hjálpa honum að stýra, hann er bara að vita þetta og ég bara, þetta ekki segull. Nei, skilur, við erum ekki álplata og hann bara sálgrafa. Þetta getur verið erfitt að koma hann fyrir, þú kannski þarft að hjálpa og þá er það bara eitthvað svona, mm-hmm. veitu, hann ekki að vita þetta. Já. Hvar? Já. Hvar fór hann í píkuskóla sem bara jæja nú æfum okkur á gínu? Nei, þú veist, af hverju áttu að vita þetta? Já, einmitt. Góð spurning hérna, hvernig þetta að segja kærustunni innum og sért ekki að fíla kynlífið? Er það ekki bara basically að segja það? Jú, eða þá bara, þú veist, annarkvort segja... Ráðleggja aðra ráttur? Já, annarkvort gefa leiðbeiningar ef þú veist hvað þú vilt. Mm-hmm. Eða þá að jafnvel bara hætta og segja þú dottu úr stuði og svo fara að tala bara
hvað finnst mér gott í kynlífi? Finnst þér eitthvað gott í kynlífi? Mhm. Eða langaði ekki að stunda kynlífi yfir höfuð? Akkurat. Af hverju stundar þú kynlíf? Mm-hmm. Hvað þýðir kynlíf? Við gleymum líka oft að það eru margir sem hafa ekki áhuga á stunda kynlíf. Algjörlega, að sjálfsögðu. Bara... Að þetta ekki sko Veist, við höfum ekki kynkvöt, við höfum kynlöngun og við höfum mismandi leiði til að tjá þessa löngun og við getum alltaf fróa okkur, flest allir geta alltaf fróa sér, það svo heil önnur umræða, fólk sem getur ekki fróa sér, sem má alveg vera með, sko. En, hérna, en það einmitt þetta, bara af hverju stundum við kynlíf og hvað ætlum við að fá út úr því. En ef það alltaf við þú upplifir að mannskja vill bara stunda kynlíf með þér að því að mannskjan bara ant sína eigin fullnæðingu, þá getur það náttúrulega ítir frá og þá ertu bara, mér langar ekki Mm-hmm. Þá langar mig ekki til kynlíf. Mm-hmm. Þetta ekki kannski að tengjast eða gefa þér eitthvað. Eða ef þú ert bara algjörlega sömu blaðsjóð mannskjöld með, þú ert bara eitthvað, herðu, útrás, þrykkjumst saman hérna á einhvern hátt mm-hmm. og bara keyrum þetta í gegn og þú gaman að þessu, eða þú veist. Þannig að þetta bara samskiptin. Þetta samskipti. Mm-hmm. Þau eru ekki bara í bólinu, þau eru bara yfir höfuð. Alltaf. Alltaf. Mm-hmm. Í hver skipti sem ég stunda kynlíf með strák, þá blæðir úr píkun á mér. Og ekki spurning með eftir kringu þetta, en þú veist, er það eðlilegt að blæði alltaf úr píkunni Nei, þannig myndi ég velta því fyrir mér. Er hann svolítið stór? Ertu of spennt? Þú veist, eins og með grindabotnin. Mm-hmm. Grindabotnin eitthvað sem getur þjálfað og til dæmis að finna þegar þú pissar eða þú stoppar pissið þá varst að þjálfa grindabotnin. Mm-hmm. Ekki gera þetta með ertu pissa. Það ekki gott fyrir þvagblöðruna og alltaf. Nema hvað að það jafn mikilvægt fyrir grindabotnin að vera spenntur og geta spennt mm-hmm. sig eins og þeir fyrir hann að slaka almennilega á. Mm-hmm. Þannig að þegar verður að kanna heilsu grindabotnsins, þá kanna getur þú spennt en getur þú líka sleppt og slakað á. Og þarna myndi ég hugsa, til dæmis að þú stressuð eða þú veist þetta sástu óþægilegt eða þú spennt, þá grindabotnin spenntur og það kannski verður að troðast inn, þannig að það bara myndast þetta litla rifur. Já. Og mér sé ekkert ósvöld að það sé blóðið og jafnvel ekki komið. Alltaf að rifna aftur upp, jafnvel ekki næg smurning og allt þetta. Já. Þannig ég myndi halda að það gæti verið þetta. Mm-hmm. Getur verið hans of stór limurinn, getur verið svo harkalegt kynlífið mm-hmm. og getur verið að þú náður bara ekki undirbúið þig. Mm-hmm. En það geta líka í einhverjum tilfellum að það ekki verið eitthvað, einhver líkamlegi kvillar. Jú, það getur verið komið blöðrur eða sár eða eitthvað. Eða til dæmis, ég fekk einhver ábendingar endometriósu sem legslímuflakk og svo líka vakin... Vakinismus. Hvað það? Já, sko, það eiginlega svona eins og... Það getur verið svona eins og þegar hérna að þau svona fá kannski er þetta en fá svona kramp og læsast eða þannig mm-hmm. eða það mjög vont einmitt af því það ef ég ekki best í útskýrta ef að leggöng eru búin að vera mikið spennt mm-hmm. þú veist þá getur myndast svona þetta fekk ég bara að heyra frá sérfræðing í þessu okay. getur myndast eins og svona einhver ekki beint örvefur en eins og einhver svona viðkvæmur staðir inn í henni og hún talar um þetta sé algengt hjá vaginismus okay. og það þarf bara sérstaklega svona meðferð til að afþjálfa og komast í gegnum þetta eitthvað andlegt, með þetta. Bara eitthvað Nei, svona bara, nú þetta bara þetta bara þetta mega ég fór í svona upp á Landspítala hún heitir Halldóra Eyjólfsdóttir hæ Halldóra sem svona grindabotsveð og sérfræðingur nokkar á Íslandi bara okay. hún bara með svona massíva maskínu sem mælir grindabotnin. Nei. Ég veit að. Það magnað. Ég veit að og ég fór í svoleiðis. Bara grindabots píku þjálfin. Já, og ég fór í svoleiðis. Og í Frakklandi þá færðu svona átta skipti eftir að þú búin að fæða. Mm-hmm. Þá færðu bara enga þar, bara trimform fyrir píkuna. Og við gerum svona innslag fyrir Ísland í dag, þess að ég fór til hennar og hún bara setti upp svona lítinn rafstaut. Trúi ekki sem ég mun að sjá það. Ég segi það. Og ég var bara krepp og sleppa í svona klukkutíma og fekk svo bara svona engun. Þú veist, Jesus minn. Af því að ég bara þetta eitt af magnaðasta sem ég bara akkur vita allir af þessu. Hún eitthvað nei, en það vita margir af þessu og það bara biðlisti. Mm-hmm. En þetta sem til að hjálpa. Hún bara já, okay, mér sýnist þarna hefur kannski orðið einhver tíma eitthvað tráma eða einhver meiðsla getur verið eitthvað þar sem þú vinna með þarna. Þú veist, það var bara mjög afhjúpandi og svona. Mm-hmm. Þannig að ef þetta væri málið, þá myndi ég alltaf fara til læknis til að útiloka það okay. og ef það fyndist ekkert þá verður það líka andlegi þátturinn, en svo líka þessi praktík. Mm-hmm. Vist, hvernig kynlíf verður að stunda? Mm-hmm. Þurfum við kannski að stunda öðruvísi kynlíf? Einmitt. Eðlilegt að ég pissi oft þegar mér líður eins og sé að fá það þegar ég fróa mér? Já, það getur gerst. Ef þú ert eitthvað stressuð því, þá er kannski spurning að pissa áður en þú fróa þér. Og það allt í lagi að það komi eitthvað aðeins úr leggöngunum, mm-hmm. hvort sem á þessi glært eða ef það þvag. Mm-hmm. Það ekkert stórt áhyggjefni og ef þú hefur áhyggjur af ef þú verður að stunda kynlíf með annarri manneskju, þá getur bara sagt þegar ég á það til að blotna svolítið mikið þegar ég fæða þú veist bara af því. Er það þá skört? Það getur misjafnt og sumum er þetta smá þvag. Það getur smá þvag í skorti. Mm-hmm. Vistu, ég held að vettum með þetta hætt að vera einhvern veginn að gera lítið úr ef það kemur þvag og vera eitthvað, já, það rosalega vandræðilegt og ég hef sjálf gerst sekum þetta að gera mm-hmm. það að einhverju vandræðilegu, mm-hmm. en að upphefja skorti geðvegt.
Það bara píkan á þér. Já, það rosa mikið gert. Já. Einhvern veginn, það sé svona, stelpan sé miklu heilari og miklu flört, nei, svona bara meira með þetta hreinu af því hún kann að láta sig skvörta. Já, svona... sko, og skvört getur verið þjálfunum atriði. Já. Þetta, geta allar konu þjálfa sig upp í það að ná að skvörta? Sko, vísindin bara það takmörk og rannsóknar og það fáar að það virðist ekki vera en ég held að sé bara að því að það svo langur gangur aftur og bak í það með bæði bara hugarþjálfun, tækniþjálfun, gefur sér rými og leifu og allt þetta og sumum finnst þetta ekkit endilega betri fullnæðing. Mm-hmm. Þú veist, þannig að við erum bara búin að ákveða meðal hans úr klámi af því að það verði það svo sýnilegt að allt var loksins bara, ok, hérna sönnun að hún fekk það. Mm-hmm. Hún getur ekki neita fyrir þetta. Mm-hmm. Og sumar skorta á þess að fá það. Mm-hmm. Þú veist þannig að okay. bara að leifa því bara vera á þín píka eins og hún þetta skipti eins og það var. Já. Í staðinn fyrir að vera eitthvað svona bítu. En vafamál á milli, augljóst ef það skvört eða ef það piss? Ekkert endilega. Nei. Ekkert endilega alltaf. Ok. Ok. Þannig að þetta gæti kannski þetta tilfelli verið skvört. Já. Þetta gæti líka verið piss. Já. Já, ok. Ok. Maður sjá, eðlilegt að hafa aldrei fengið það hvorki kynlífi með sjálfum, nýja með sjálfum sér, 18 ára? Já, þarna segir, í rauninni aldurinn segir ekkert alla söguna, Nei, sko. Nei, einmitt. En þarna með sjálfum sér, þá fer maður einmitt í, ok, nærðu að hugsa eitthvað sem þið finnst heitt, nærðu að njóta þess eða ertu í þessari markmiðsetningu bara átjónara að já, vera búin að fá það. En Akkurat. Í sömu tilfellum, til dæmis hérna einn kynfræðingur, Áslaug Kristjansdóttir, sem sinni kynlífsráðgjöf og ég segi oft við, bara heyrðu, sérstaklega ef ég kannski búin að spyrja 2-3 spurninga, þá segi ég bara heyrðu, þetta eiginlega aðeins dýpra, þú þurftir að fá meiri vinnu með þetta. Mm-hmm. Og þá stundum við nóg bara einn tími. Einmitt. Bara að setja með mannski í bara kynlífsráðgjöf. Já. Já. Og hún mega fín. Mm-hmm. Mega fín bía. Ok. Og þetta kannski líka, ekki bara með sjálfsfrón heldur þetta, ég 18 ára, ég ekki með stunda kynlíf, það eðlilegt? Mm-hmm. Einhvern svona, við séum alltaf að, þú veist, já, það eðlilegt mm-hmm. að taka bara, þú veist, fyrstu skrefin í þessu hvenar sem þú ert tilbúin og hvenar sem þú vilt. Algjörlega. Þurfum ekki alltaf að vera með okkur við aðra. Kynlífstæki, Sigga Dögg. Já. Skrítið að eiga kynlífstæki ef maður ekki fyrir að stunda kynlíf? Og svo önnur spurning, ætti ég að skammast mín að ég vilja kaupa mér titrara ég 17 ára? Alls ekki. Nei? Það bara algengast í heimi og ég meina, ég held að við sem eina Norðurlandi þar sem að kynlífstæki eru ekki seld í apótekum. Það? Það bara þannig sko. Það gert bara úti? Ég já, það já, færðu bara á Norðurlöndin og þar finnur bara, og þetta bara í svona hvítum, plain umbúðum og það engin brjálu álagning. Mm-hmm. Þú veist þannig að þú getur fengið bara ágætis kynlífstæki úr bara góðum efnum mm-hmm. á kannski bara undir 10 skalli. Já. Þú veist þannig að þetta, bara, þetta er það eðlilegasta í heimi. En aldurinn að gera, þú mátt alveg... Nei, maður tengið þessi aldurinn mikið neitt. Nei. Þú mátt algjörlega kynlífstæki, þetta deyfir ekki að þeir snýpinn, þetta deyfir ekki að þeir píkuna. Þetta var hannað af læknum upphaflega, var kynlífstæki hönnuð af læknum til að hjálpa píkum mm-hmm. fá fullnæðingu. Mm-hmm. Þannig að þetta bara, þú veist, þetta bara basic. Það var einmitt eins og senda á mig hérna í gær að hún var svo stressuð ef hún myndi kaupa sér kynlífstæki, mamminna myndi sjá það. Mm-hmm. Þarna finnst mér líka mikilvægt að koma til foreldra. Ef þú sér það barnið þitt á kynlífstæki, að frekar en að bara, þú veist, fara að skamma manneskjuna eða barnið þitt fyrir það, mm-hmm. að þá sé þetta meira bara, ok, þú veist, að þetta sé gott, góður hlutur frekar en slæmur hlutur. Já, emmi. Einhvern veginn svona. Má ekki líka bara fara að tala það hvort þú sérst áfram að skipta á rúminu og krakkanuðinu með að taka til þar eða þú skilur, já, má ekki vera bara herðu, ég held að við sem erum komin að þannig stað að þú herbyggið þitt, ég herbyggið þitt og þú sér bara svolítið það. Einmitt, leitað til mér nú ert með spurningar ykkur hluti, ég skal reyna að vera til staðar og svara, ég vil ekki gramsi dótuninn og skamma þig fyrir titraræðin. Kynlífstæki samböndum. Já. Framíhald. Veit ekki með það. Þýðir það að makinn sé ekki nóg ef þú vilt eignast kynlífstæki líka? Spáði þetta sagt við mann þegar maður væri að borða. Nú ég mjög mikið fyrir nachos. Nachos og heitt ostasós. Ég elska þessa matalíkinga. Ef eitthvað myndi segja þetta um, bara, mér erst þú aðeins og mikið verið að njóta þessa nachos. Ég verið bara ekki talaði mig á nachosu mitt. Þetta bara, ég að mína einhver stund til það með nachos og ostasósu. Þú veist bara, þú komið nammi líka. Ég bara, labbaðu áfram, eða skilur við. En sko, mér erst kynlífstæki, mér erst það mjög skemmtileg umræða og ég meina, þú veist, kannski ekki að segja frá þessu, ekki horfa, en hérna, þú veist, ég segi oft til dæmis við konur, bara gefðu bóndaninu kynlífstæki í bóndadagsgjöf, þetta bara falleg gjöf, þetta bara, hey, mér annt þína sjálfsfrón, ég vil að þú skemmti þér vel þegar þú ert að gamna þér, gjörðu svo vel. En sum finnst þetta ógæðslega dónalegt og eru bara eitthvað, wow, ertu að bara segja, hey, þess ekki til taks, eitthvað, hérna, ég bara, nei, allir bara ábyrgð á sér og ég vil að þetta er skemmtilegt frá hann, en svo, ég myndi aldrei vilja skipta sér að mínum græjum, sko. Þannig að þetta bara,
þetta bara þú og þetta þitt kynlíf og svo nota kynlífstæki með annarri manneskju líka bara þetta samningsatriði. Hvernig passar það, finnst þið það óþægilegt, getum við fundið kynlífstæki sem virkar fyrir okkur? Líka veist, ef þú veist að það mun hjálpa makaninum að líða betur, akkur eftir þú ekki bara hey, geggjað. Algjörlega. Frábær, frekar bara eitthvað býtir ég ekki nóg eða? Bara eitthvað, svona... nei, Alda kann að segja það, þú ert ekki nóg, ég nóg. Nei, þú veist í alvegni. Já, nei, algjörlega. Hvernig stundum var örugg munnmök? Það með því að sjúga, nei, sjúgan með smakkinn á? Það tilvíst eitthvað svona sér munnmaka verjur, það ekki? Jú, jú. Það til hérlendis? Nei. Nei. Nei, þetta er sko, dental dams, þetta er runni svona tannlæknadúkur, sko. En það kannski ekki sérstaklega skemmtilegt að sleikja tannlæknadúk. En málið ástæðan fyrir smokkar voru framleiti með bragði. Að því allir kynsjúkdómar geta smitast í munnmökum. Okay? Þannig að þessuna voru eins og tölum töfrateppi áðan, hvernig alltaf föndra það úr smokk og svo munnmök með smokk. En fólk gerir ekkert mikið að þessu, en þú náttúrulega ef þú ert að stunda óvarinn munnmök, hvort sem að sé við píku, rasi eða tippi, þá ef þú væri að fara í tjekk, þá myndirðu láta taka strok úr þessum stöðum, eða þú veist, úr munninum að þér, af því þú getur með kynsjúkdóm þar. Okay. Fyrst erfitt að tala sjálfsfróun kvenna því ég veit ekki hvaða orð á að nota. Fróa sér kleppalegt. Stáksla fyndi. Já. Sko, þetta einmitt aftur þetta, þú veist, hvaða orð á maður að nota yfir kynfæri kvenna, hvaða orð á maður að nota yfir sjálfsfróun kvenna. Af því að einhvern veginn allt svona, svona rosamikið dýpat það hvort við segjum píka eða pjalla, hvort meira viðeigandi, hvort meira viðeigandi sem fróa eða putta, putta orðið skítugara heldur en fróa, hvernig svona læknisfræðilega heiti að fróa, getur ekki bara sagt hlutin eins og þeir eru? Ég var svona... bara svolítið til að fá Vigdísi til að taka þetta sem smá orðræði henni nýja fína húsunennar þannig að ég var smyrinni. Já. Það ekki? Ákveðvert. Hún ekki með svona, ég veist, það ekki svona íslensku orða? Nákvæmlega. Nei, en þetta bara, ég meina, akkur má ekki finna þessi orð og tala þau. Til dæmis var ég með nemanda hjá mér í tíma í gær sem var bara, heyrðu, þegar skaufin, ég bara, nei, íttu á pásu, skaufin. Já. Já, og ég hef heyrt það lengi, hann var mjög í þoleikki tippi, þannig tölum skaufa. En af bara... hverju, þetta bara svona því að fólk verður svo vanda alltaf að segja ákveðna hluti? Nei, ég held bara, svona... sumir, fólk hefur alltaf sterkar skoðan á orðum, en ég held bara því það ekkit oft með tippi sem að fólk vill svissa yfir í annað. En eins og með fróa, ef þið finnst fróa asnalegt, ég menn þú mátt kalla þetta hvað sem er, snúla snýpnum eða skilur dúlla sér, kósi stund, píku stund. Nota það sem þú vilt í raun, skilur þetta bara. Alveg sama. Það, veistu, við erum ekki demolition mann, þannig að það engin ekki að fara sekta þig. Eitt endilega rétt, skilur þið, en bara, svona, bara það að við séum ekki að tala að annað sé óviðigandi. Nei, einmitt. Bara að sé að þú veist, einmitt, kalla það sem þú vilt en ekki skamma aðra fyrir að eitthva Já, það ekki. Geturðu gert eitthvað slæmt að nota það oft? Nei. En við skulum samt gá einu, sleipiefni eða lúb, þau eru ólík og ég meina eins og við vitum hvað er mikil dramadrottning hann niðri. Það eru bara mjög sleipiefni sem henta. Ég ætla með get bara notað eiginlega bara svona glær lífræn. Ég get ekki verið mikið einhverju flippi með einhverju glimmeri og lyktum og einhverju stuði, sko. Mér finnst það alveg skemmtileg svona pæling, en það er alveg sem virkar ekki fyrir mig. Ég verð að vera með lífrænt. Og bara plain, með engu í, af því annars fæði ég bara óþægindi. Og ekkert með eitthvað svona heat, cold, jalapeno, nei, ekki neitt svolega, nei. Sko. Þannig að, nei, algjörlega. Nota kókosolíu, nota nei, smjör. Nei, mæli ekki sérstaklega með því, líka kókosolíu til dæmis, hún skemmir smokkin og, ef þú ertu fara að nota svoleiðis, og hérna það eru, hún endist ekki alveg af lengi og hérna sleipefningir og það einhver teikn á lofti, vísindasamfélag eitthvað að deila þetta, hvort það sé ekki gott að fá hana inn í leggöng, hvort sé betra utan að verra innan í, þannig að það er einhver pæling líka, sko. Okay. Þannig að fólk er að hverfa aðeins frá kókosolíunum með þetta. En sleipefni bara næs. Oh, svo falli vinkunugjöf. Nákvæmlega, gjör svo vel njóttu. Já, og þetta er bara hérna, svo andundig. Hérna kynlýfstæki sleipefni, ég elskaði vinkunum nákvæmlega. Þetta skemmtilegt. Ég vil geta farið niður, nei, betur niður á kærastan minn, einhver ráð. Þú talar mjög skemmtilega þetta í Normið podcast daginn, var það ekki? Sem mjög skemmtilegt podcast, já, mæli með því. Ég mæli mjög mikið með því. Já, þar talar svolítið þetta, munnmök, gagnvart tippum. Þú varst með einhver ráð þar, geturðu deilt þeim með fólki? Já, það var bara, þetta mjög, í rauninni bara basic, sko, og það að í munnmökum við tippi, almenna vinnureglan sú, að nota hendina í runka
og munninn á kónginn. Mm-hmm. Þannig að þú sért ekki að kúast eða mm-hmm. gera eitthvað sem óþægilegt eða fara kannski kjálkaliði eða eitthvað svo leiðis og bara samtvinna þetta tvennt. Fínt að nota til dæmis sleipefni með bragði. Það getur mm-hmm. bara gert þetta ennþá skemmtilega ef þú ert að nota óvarið en svona þú ert að nota smokk og getur nota það líka. En annars þetta bara runga og munnurinn og mm-hmm. það bara mismunandi tækni sem fólk fílar. Sumir fíla nota tennurnar, aðrir fíla það ekki. Það þarf svolítið virk samskipti þegar maður líka að læra inn á mm-hmm. nýjan bólfélaga. Einmitt. Og fólk það líka... Ekki feimu að spyrja eða segja, sko... Eða segja, og ekki taka því illa ef einhver segir að einhver fara hans hægar, ekki vera bara hvað. Það ekki þú ert ömuleg, í þessu ömulegur, heldur bara svona, þú veist... Og líka af hverju ætti maður að fara í þá vörn? Vill maður ekki að manneskjan sem maður að veita munnmök líði sem best og fái sem best út úr því? Svo líka ertu bara í þannig stöðu þann daginn. Já. Aðra dagi ertu kannski í tannastöðu mm-hmm. og hinn daginn ertu bara í róliheitunum mm-hmm. eða eitthvað farið hægar eða nörgjör mm-hmm. svona. Við eigum ekki þetta með leiðbeininga þannig að við tökum þessu svo illa. Já. Það ógeðslega skrítið. Já. Gott að fá aðstoð, gott að fá hjálp, gott að læra betur og verða betri. Er það ekki? Algjörlega. Hvernig það að fá fullnæðingu? Veit ekki, hvað maður segir. Nákvæmlega, þetta alveg svolítið svona, þetta stór spurning. Sko, maður getur náttúrulega sagt að þetta sé, svo maður getur líst í lífeðlislega, mm-hmm. bara í líkamanum. Þetta með, náttúrulega, aukin hjartslátt og þennan krampa sem fer líkaman, mm-hmm. krampa sem á sér stað í kynfærunum og svona, tímabundið svona þetta svona mjög tímabundið ástand bara þarna nokkra sekúndur mm-hmm. þar sem að líkaminn verður svolítið heltekinn af þessari upplifun. Já já. Þú ert kannski þú finnur kannski löngun til að stynja eða segja eitthvað eða þú vilt einmitt ekki segja neitt. Mm-hmm. Okay? Og ég held að vættum bara átt okkur á því líka fullnæðing missterk, misskröftug, misslaung. Getur dagsform bara og alls konar. Algjörlega. Alls konar sko. Já, einmitt, hérna, margir sem að gera oft, hérna, þú veist, ég heyri þetta að þegar einstaklingar að fara niðra til dæmi stelpur af því að eins og ég klámi, eins og ég hefna að koma oft inn á hérna, þá einhvern veginn eru stelpur oft bara alveg emjandi að vellíðan. Já. Og bara svona býtir þetta ekki njóta, þessi stelpun bara liggjandi, skilur ég bara, já, þetta fínt okkur. Já, einmitt. Það þurfi ekki alltaf að vera bara því líkt bara... Æ, ég veit ekki. Alltaf ég hef líka þetta sundu sagt að ef þú ert að fara niður á píku þá nóg fínt að hrósina þess og vera bara vá, hvað góð bragði. Mm, hún flott. Þetta skemmtilegt. Þú veist bara eitthvað svona af því að það má ekki alltaf spyrja, má líka bara má bara hrósa svona af fyrra bragði. En auðvitað, ég meina eins og kynlífsatriði Twilight þegar þau stunda samfara þann Bell og hann í fyrsta sinn og hann brýtur rúmgaflinn. Raunhæfi væntingar. Skilurðu mig. Ég man þegar ég var í 8. bekk þá heyrði ég af einni stelpu sem fékk fullnæðingu og þetta var svona kjaftasaga sem kom í skólann sko og hún hefur kannski hefur hann fengið fullnæðingu þessa helgi en þar sem kjaftasagan endaði var það að hún hefði verið handjafnuð við ofn og þetta var tímabil sem handjafn þóttu mjög exotísk sko allir áttu handjafn. Hún var handjafnuð ofn og hún hefði fengið þessa kröftugt að ofninn rifnaði af veggnum. Nei. Og ég mun aldrei gleyma þessari sögu af því við vorum bara bara hún ég var bara drottning í norn. Ég var bara vinkunum bara ég ætla ekki að fara að fá það. Hvað á ég að útskýra fyrir foreldrum mínum? Brýt vaskinn. Ég bara var farið að og bara æ ég var í gær eitthvað fékk það. Já, ég var bara oh my god stelpur þetta bara hættu og þá var maður alveg hef ég þá ekki verið að fá það ef ég ekki bara eitthvað svona trill. En þá er kannski líka miskilningur fékkið ekki af því að það halda oft og einstaklingar þetta sé bara eitthvað major dæmi sko. Já og þú svo við þurfum alltaf að mæta fólki það sem það í umræðunni. Einu vinkonum ég var eitthvað og það var bara svo fallegt af því að ég fór bara að gráta. Æ. Fórst að gráta í kynlíf vanar mannsku og hún bara já hefur ekki lent í eitthvað. Nei ég bara Elsa með hjarta úr frosti skilur ég bara nei ég hef bara aldrei langað að gráta með annarri mannsku í kynlífi. Hún bara í alvöru ég græti alltaf ég bara Okay, Nei, fólk rosa mismunandi stað með þetta og upplifur þessa fullnæðingu mismunandi. Ég sagði bara venjulega, oh my god, ef við verðum að senda kynlíf þú færi að gráta, ég færi bara í baklás, mm-hmm. skilurðu mig. Hún bara, nei, ég bara... Mm-hmm. Einmitt, vá. Ólík. Er holt og sofa nakin? Já, ekki endilega nakin, en bera neðan, sérstaklega fyrir píkuna. Af hverju, lofta eða? Já, bara viðra. Ok, gott að viðra hana. Gott að viðra hana. Er hægt að fá sýkingu eða eitthvað ef að kynfærin snerta sæng eða lak? Nips. Ok, þetta líka mítan með svona almenningsklósett, getum við að fengið kynsjúkdóm með því að pissa almenningsklósetti? Er það hægt að þetta? Það vona að fólk sé ekki að fróa sér á setunni, skilurðu mig. Er bara ef hún myndi setjast á klósett, almenningsklósett, þú getur ekki fengið kynsjúkdóm þannig. Nei, þetta lifir ekkert lengi utan líkamans. Nei. Er það eðlilegt að verða aum í píkun eftir kynlíf?
þá erum við, þarna veit ég hvort við séum að tala samfarir eða sjálfsfróun. Já. Ef við erum að tala samfarir, að vera aum, getur hafa verið, sumar verða bara aumar því eins og við vorum að tala um píkur misjafnar, en þarna getur líka verið spilað inn í þetta með, veist, var farið of djúft, of hart, hvar ertu á tíðarhringnum, varstu nógu undirbúin, eða, veist, og náði hún að undirbúa sig og smyrja sig, var sleipið efnið, allt þetta, en stundum bara, og sumar píkur verða bara aumar. Það finnst það kannski ekki vont, það bara svona, veist, þú, eins og sérstaklega ef tippi yfir inn í þar, eða þú hefur verið að fróa þér og kannski sett eitthvað inn í leiðgöng. Þú finnur alveg fyrir því eftir að þú klárar. Það getur alveg verið erfitt að fara að pissa til dæmis að þú ert bara öll svolítið bólgin og þrútin að það niðri. Það er ekki til að vera, veist, ekki til að hræðast, en ef þetta sársauki þá það kannski annað. Að við tölum munnmök píkum á þann, þá langar mig líka hérna, það var, ég fekk skilabúsend, ég hef aldrei getað gefið stelpu fullnæðingu, samt passa ég alltaf að spyrja hvað hún fílar og hvað ekki og mér fara að líða illa með þetta. Þær segja samt sem áður að það hefur verið ótrúlega gott en aldrei hefur samt fullnæðingin komin. Hvað hægt að gera? Þannig, þú veist, kannski einhver tips varandi sjálfsfróun kvenna? Nei, hérna, píkur? Já, en þetta samt bara algjörlega tilbaka á þær. Þær náðu ekki að fá það, Já. En þær sögðu þetta að vera gott. Já. Það á að vera nóg. Bara, ok, þér fannst þetta gott. Ég get ekki ættast þetta, í meir. Nei, akkurat. Þannig að hann er hann einmitt að hugsa Var ég ekki nóg að því hún fekk ekki fullnæðingu? Munnmökin sem ég gef þér eiga, og þú veist, ánægðin þín á að endurspegla hversu góður ég er og svona viðurkenna fyrir mér eða þannig að stimpla á mig, já, þú stönduðu nógu vel í stand fyrir að það er að segja þér að þú stönduðu vel að hvað það efast það já, þú veist, trúðu akkurat. Því bara varstu ánægð með það og það að þær hafi ekki fengið það það bara á þær, kannski fyrst óþælt að fá það í munnmökum ég man eftir þessu orðræðu líka þegar maður yngri Eitt gaur sem gaf sig út fyrir munnmök, jálfrunni, hafa alltaf að tala um þetta á eitthvað svona Snillingur í því. Snillingur í því og nei, mikið sem hann gropaði sig af þessu. Já. Og ég manlega eftir þess að vera það bara, ok, þannig að ef ég næ ekki að fá það með þér, þá hlýtur það að vera eitthvað mér að kenna. Þú veist, þá vera bara eitthvað svona, það er eitthvað að mér þegar þú augljóslega lætur allar aðrar fá það þegar þú ert svo mikið snillingur. Þú veist, og bara öll þessi hugsun, og svo eftir sem maður eldist og lærðist betur en á líkamann sem sér sjálfan, þá fatta að ég til dæmis bara vá hvað ég mikið í hausnum á mér þegar kemur að þessu. Hvernig ég að hugsa? Ég að hugsa svo bara algjörlega, ég næ enga veginn að sleppa að því ég með þetta pæla. Í þér. Akkurat. Í staðan fyrir að vera bara pæla í mér, hvernig líður mér og fara bara eitthvað. Einmitt. Ekki á vondan hátt, heldur bara í svona eitthvað skemmtilegt. Og vera bara, já, þetta geggjað. Getur maður óléttur ef hann brundar rétt fyrir utan píkuna? Nei, það þarf límur og fann í leggung, en hann þarf ekki að brunda, hann þarf ekki að vera lengi þar og hann þarf ekki að hreyfa svo oft. Nei. Óvarin limurinn í píku nóg og þú getur orðið ólétt áður en þú byrjar á blæðingum. Af því egglos getur byrjað á undan blæðingum. Þannig að blæðingar ekkert svona, mann sem getur varð ekki sagt við þig, eða þú veist? Ég man það ekki, ég man ekki eftir þessu. Ég átti bara rosa lítið í svona samtölum einhvern veginn þegar ég var yngri, sko. Já, ég veit að þanga til að þú komst í skólan. Oh my god. Já. Ok, þannig að langaði mig aðeins að fara inn á foreldrapælingar, af því að Já. Ég veit að það eru foreldrar, forráðamenn að fylgjast með. Og voru með nokkrar svona spurningar. Ég þarf alltaf að pissa eftir sjálfsfrón, hvað er málið? Það er með það sem við tölum á. Já, er það ekki nauðsynlegt? Bara eftir kynlíf, sérstaklega þú voru samfæri við lím, það voru sérstaklega mikilvægt að fara og pissa. En eftir allt kynlíf, sérstaklega úr viðkom fyrir blöðrubólgu með þvagfærasýkingum að skóla úr þvagrásinni. Er það ekki líka að það kannski ykkur bakteríur komnar upp í píkuna Jú. Og þarf bara að skóla þeim út? Jú, algjörlega. Það bara mikilvægt að stelpu, og þetta lærði ég aldrei þegar ég var yngri. Bara þetta er eitthvað sem maður læri bara, þú veist, einhverja stelpur kannski búin að segja manni okkur svona. Bara svona, þetta sé ekki bara svona mandatori, bara fólk viti þetta bara pissa eftir kynlíf. Píkuhelsa. Já. Ég þekki stelpur sem eru endað upp á spítala bara því hún pissaði ekki og fekk bara sýkingu. Bara, þú veist, þetta getur verið. Það kallast hérna honeymoon disease eða það. Að því að þú veist, þá ert það svona, þessi hugmynd um það að þú ert kveitir bara stöðuninum, ert að stunda mikið kynlíf og veist ekkert af þessu þannig að það bara endast að bakterium að ferðast upp þvagrásina. Að því að eins og þvagrásin liggur á píkunni það svo stutt inn í líkamann, allt öðru sér fyrir tippin. Þannig ef fólk kannski þarf ekki að pissa eftir kynlíf samt sem voru að reyna að ná já, bara að skóla fara og þú getur yfirleitt krist út nokkra dropa. Já, þannig það betra en ekkert. Já, algjörlega. Okay. En já, aftur með að foreldrunum. Allt í góðu, gott að geta svarað þessu. Hvernig svona, þú veist, mist foreldrar oft og bara svona almennt með fræðsluna og ég sé að, þú veist, núna þegar ég að byrja að fara að stað með fyrirlestra í skóla og svona, mér finnst oft er þannig að, sko, ungu krökkunum finnst ekkert mála ræðis af hluti. Þau tala bara hlutina eins og þeir eru. Mér finnst oft frekar að foreldrarnir eða kennarar, forráðamenn, einhverjir sem eru eldri verði frekar vandræðalegir. Einhver önnur kynslóð, kannski var ekki talað jafn opinskátt um þessa hluti hérna, fyrir einhver síðan.
og kanskje bara svona mikilvægt að við förum aðeins í það sko hvernig foreldrar þú veist hef oft fengið spurninguna vilja krakkarnir fá þessa fræðslu vilja að foreldrarnir grípi inn í hvað svona hvað geta foreldrarnir gert til að vera til staða fyrir börn sem eru kanskje á kynþroskaskeiðinu og eru með einhver svona pælingar já já Mér líður svona pínu eins og þegar RuPaul alltaf að tala lögin sín á iTunes en ég skrifaði bók þetta, sem heitir Kjafta kynlíf og uppselt á landinu en til í rosamörgum bókasöfnum meðan landsbókasöfnum í Keflavík okay. og flest öllum bókasöfnum landið og þar, og hún kaflaskipt og hún fyrir sérst foreldra og fullorna til að fræða börn og hún kaflaskipt eftir aldri þannig að hún tekur fyrir 0-6 ára, 6-12, 12-15, 15-18 hvað hægt að ræða á þessum ólíku tímabilum og hún svarar rosa mikið af þessum algengustu spurningum sem foreldra koma með hvað á ég að tala hvernig á ég að tala það og hvenær á ég að tala og það margir skólar sem nota hana í kennslu og þannig okay. þannig að það til gagn fyrir þig til að flétta upp til að hafa til hliðsjónar og til að svona styðjast við Þannig að það getur að það fer í allt þetta með sjálfsfróðuna og hvað segir maður og hvað ekki og líka bara hvað eðlilegt og hvað ekki, hvenær á að hafa áhyggjur á barninu mínu veist, og hvert á ég að leita, þetta bara, þetta til bók á íslensku, okay. þetta allt Gekja. Í einu En sem þetta ekki bara ógeðslega basic að frekar en þú veist að fara í gegnum þessa sögur það hvernig börn verða til og hvernig svona, við erum alltaf að reyna að því að við fullorðna fólki verðum vandræðaleg að svona, segja hlutina frekar bara hreint út. Jó, ef það er spurningar til okkar algjörlega. Að vera ekkert að eitthvað svona, þú veist. Og ef þú veist það ekki, segðu bara, heyrðu veistu, ég óviss, en ég veit hvar svarið að finna, eða við skulum fletta saman upp í bók, eða, ég veist, við getum googlað þetta, ég veit, eða þá bara sendum við spurningu, bara heyrðu, ég veit eina, en hún ætti nú að vita svarið við þessu. Já, einmitt. Og þegar þetta færi að vera svona eðlilegt, og mér finnst bara eðlilega samræður, þú veist, lilli sonur minn kom upp í tíminum helgina og var meitt bara, veistu, vaknaði fyrir 7 á sundarsmorgni. Og hann bara, mamma, Páll Óskar, hann frændi minn? Og ég bara, ok, ertu búin líka vakandi í klukkutíma að bæli hvort Páll Óskar sem skildur okkur? Já. Og ég var alveg, nei, ok. Á hann kærustu? Ég sagði, nei, ástu mín, hann hérna, hann hommi, hann er fyrir karlmenn. Já, á hann kærasta? Ég sagði, ekki svo ég veit til, ég þyrfti að spyrja hann. Já. Sumir vilja menn, já. Og sumar stelpur vilja aðra stelpur, já. Já, einmitt. Svo kemur afi hans í mat. Afi, ætlar þú að skilja við ömmu? Hefur þú átt kærasta? Þú veist, ég elski þetta hvað, en það var bara svona... En þetta einlægnin hjá börnunum, Já, bara svona, ég að velta þessu hérna fyrir mér, okkur hefur við aldrei rætt kynhneigð þína, afi. Einmitt, veist, svona... og svo eru við fullandi fólki sem eru bara einmitt. Sögum við barni þetta, þegar þetta bara svona, þetta svo basic, afi hefur átt kærasta. Já. Af hverju þá svona mikið bara eitthvað svona... Veist. Já og bara eitthvað, ertu að spája nýrri kærustu, bara ég með ömmuðinni, já ég bara vil að þú vitir að fólk stundum, þá skilur fólk og hann bara útskýra skilnað fyrir pappa, pappi var alveg, svo hann bara mikið, alveg, það búið mikið spjall hérna um helgina, nei þú veist, þetta bara að þetta allt í kringum þú, þau heyri sig orð og þá verður hann að segja þessi á leikskólanum á tvö heimila því að foreldrar hans fóru í gegnum skilnað, þú veist, og ef við ætlum að vera bara eitthvað, hvað Einmitt. Þú veist, og ég held að hann hafi verið með einhverja hugmyndir Pál Óskar og ég var alveg, það er 45 ára millikar over my dead body, it's not gonna happen. nei, þú ert 5 ára, býðum bara, nei. Einmitt. Þurrnir eitthvað þinn aldrei þegar það kemur. En, veist, þetta, bara, þetta fær að vera bara þessi umræða, Já. Þú veist. Að og ef þú veist eðlega. Svarið, Já. Af hverju ættir ekki að segja það? Algjörlega. Veist. En við erum alltaf eitthvað svona, ég að taka í burtu sakleysi, nei, ekki ef þú talar ekki lengra eða meira en þau vilja fara, þú leifir þeim að stýra ferðinni og þú spyrð, skilur hvað ég meina, getur þú endursagt með það sem ég var að segja þér, viltu vita meira, þannig við gefum alltaf bara smá, þú veist, alveg svo, mér langar í nammi, þú réttir ekki 500 krónar bland í poka, þú gefur kannski einn mola og segir, eða langar meira og kemur bara til mig, þannig við gerum það svolítið með þetta, við förum bara smá, þú veist, og ég meina, ég segi bara, já, hann er hommi. Hann á kærasta. Ég þurfti ekki að fara fara í gegnum Stonewall eða réttindi, veist, þetta var bara svona ef þú viltu vita meira og vilt tala þetta. Það ég hér. Já. Og mér stemmt frekar því við erum alltaf að tala við ætlum að vernda börnin okkar og við viljum halda þú veist leyfa að vera börn og allt þetta eitthvað. Mér finnst að frekar bara þú veist mér finnst að vera að gera andstæðuna við það að vernda þig. Ef við erum ekki að koma til þeim upplýsingum sem þau eru að leitast eftir. Ég fékk hérna sent til mín í gær inn á Instagrami. Það voru semst ungar stelpur í grunnskóla sem leituðu til skólastjórnarinnar báðu um að fá mig með fræðslu og þeir voru látnar vita að ég var ekki við hæfi.
fyrirlestur minn efni mitt var ekki við hæfi. Þannig ég svona ég þúst búin að vera síðan ég heyrði þetta með alveg rosa mikla spurningar. Sko hvað við þetta sem við erum búin að ræða þarna ekki við hæfi. Hérna og bara svona þetta við tölum svolti hispurslaust og við erum ekki mikið kanska skafa af hlutunum segjum hlutunum eins og þeir eru það óviðeigandi fyrir börn. Það þúst hvenær það orðið eitthvað skaðilegt? Svona mér þetta rosalega áhugavert og svona Já sko þarna náttla myndi maður hugsa þúst aldur náttla skipti máli. Algjörlega. Ég myndi aldrei kenna munnmakatækni í 7. bekk, nei, nei. Þú veist, en ef ég spurð hvað munnmök í 7. bekk, þá myndi ég algjörlega útskýra og vera bara það munnur á kynfæri og ef þau myndu halda áfram, myndu maður halda áfram með þeim. Algjörlega. En þú veist, þegar maður segir að þetta ekki viðeigandi eða eitthvað óviðeigandi, þá verður maður að fá skýringu á því. Sem ég fæ þetta, ég meina árið 2019 og ég var alveg fengið þetta frá skólum, nei hún alltof gróf eða hún klámfengin og hún kemur ekki hingað inn, bara þessu skólaári. Já. Skilur, og maður alveg svona, ok, ekkert mál, þú þarft ekki að panta mig, en ertu með eitthvað? Hvað ertu með? Ertu ekki örgulega að sinna börnunum á einhvern hátt og Akkurat. Þau fá einhver svör? En ég held að þetta sé þannig, það einhvern veginn svona að skólar geta svolítið leikið sér með þetta eins og þeim sýnist. Þau hafa alltaf algjört frjálsræði bara, já, já. Já, en það svolítið svona, ég kannski meira meina þannig að það ekkert svona grundallar tryggt svona í skólum að þeir fái x Nei. Marga, x mikla kennslu, hvað var það, þetta og þetta og þetta. Þetta einhvern veginn, ef einn skólastjóri segir bara nefnir þetta hentar mér ekki, þá eru bara allir nefnundur í þeim skóla sem eru bara, sorry, þú fjöxt enga kynfræðslu. Í raunum verið getur þetta verið þannig. Nei, það þannig. Þetta bara þannig. Það sorglegt. Það bara staðinn málsins. Þannig að hérna, og þegar þau eitthvað, já það þarf alltaf að vera að fjalla þetta. Þetta svo stór hluti af okkur og við þurfum að fjalla þetta á svo ólíkum tíma og við komum svo ólíkt að þessu að bara já, eðlilega þarf oft að fjalla þetta. Og þá líka eins og með svona, þú veist, stundum eru foreldrafélögin sem krefjast þess að kynfræðslan komin í skólan og segir bara, heyrðu, við erum að kaupa þetta, við viljum þetta skólatíma, við erum að biðja þetta. Já. Og stundum líka ein leið oft náttúrulega félagsmiðstöðarnar, af því það hafa meira frelsi Já. Og stundum finnst mér, eða ég hef líka bara með þessum með mína frelslu, þá hefur hann stundum svona trítlað úr félagsmiðstöðinni yfir í grunnskólan af því að það var bara mikil umræða og umræðan lifði og það bara hefði býtt, af hverju kemur þetta ekki skólatíma, fari ekki allir í félagsmiðstöðina, af hverju kemur ekki líka hingað og þá tökum við þetta í öðru formi. Þannig að ég held bara eins og það sem þú ert að gera, þetta nýtt fyrir mörgum, þeir þurfa skólastjórnir. Þurfa að fá að heyra hvað þú ert að segja og hvernig þú ert að segja. Þeir þurfa að fá tilfinningu fyrir því. Algjörlega. Án svo bara nei. Algjörlega. Býtu, hvernig veistu ef þú veist hvað líka, er? Og líka ef börnin að biðja þetta, þá skilur maður ekki akkur, þú veist, að fullari fólk sem bara eitthvað nei veistu. Já. Ekki fyrir okkur. En ef börnin að biðja, þannig að við svolítið að sko, setja upp í vegg, þannig að þau leita sér upplýsinga annars staðar og einmitt, maður hugsa líka bara svona, hvað þá í boði fyrir þau? Þú veist, ef það ekki bara einstaklingar eins og ég og þú og fleiri sem eru bara, heyrðu, við ætlum bara að koma inn í skólana frekar en að ég verið að detta aftur út. Já, þá fór bara Instagramið, við pælum ekki því. Nei. Rétt klárum á vikufréttum, en bara já, einmitt með þetta, sko. Mér finnst þetta bara frekar sorglegt og svona ef þessir einstaklingar væri ekki í boði að... Já, með sína fræðslu, þá líka, að svona, veist, væri ekkert. Þú að muna hvað við erum ógæðslega mórölsk og hvað við erum fyndin þegar kemur að kynlífa öllu þessu. Ég meina, við erum búin að fara í alls konar mikilvæga forvarnafræðslu eins og með fíkniefni sem að hefur stundum verið svo skrítin og galin og maður hefur verið bara, hvar var pælingin í þessu, skilur mig. En svo hvernig þú kemur að þessu málefni, þá það bara svona, ó, nei, það svo erfitt að taka á þessu og enginn vill einhvern veginn taka þátt í þessu og þetta svo erfitt að flókið og við bara, nei, betra sleppa þessu. Já. Þú veist, hendum þessu aftur í skuggan og þögnina og vonum bara ef við lokum augunum, tökum bara eina áskell, ef við lokum augunum þá hverfur þetta. Já. Þú veist, það bara verður enginn ósynlegur, þú bara lokaður augunum. Einmitt, nákvæmlega. Þannig það ekki boðið lengur. Nei. Og einmitt bara að sko, ekki bara skólastjórnir, en þú veist líka þau að foreldrar og starfsfólk forráðamenn alls staðar, það mjög mikil fræðsla í boði, það hægt að leita og að henni víða og biðja hana víða, en þau þurfi bara að taka skrefið og biðja hana. Og mér finnst líka mikilvægt að koma þetta til krakkana að ekki hika við að biðja fræðslu ef þið vilja hann og reki þið svolítið eftir því ef við treystum ykkur til þess. Já, algjörlega, þið hafið mikið vald. Algjörlega. Og rödd. Já. Þannig að það er bara að sé loka orðin hjá okkur. Bara, það er bara þar. Já, það hægt að hafa samband við okkur báðar á okkar miðlum já. Ef einhverjar spurningar vakna, einhverjar fyrirspurnir. Og við erum tilbúin að svara. Já, nákvæmlega. Mér sem stundum á nóttinni bara eitthvað, bara ef maður andvaka. Mér ný vagnar á mótnarna beintin að fá þetta Instagramið. Þetta alveg komið þangað.
Já, ég náttúrulega eitthvað, veist, það tekur mér stundur smá tíma að fá að vakna. En þegar ég vakna þá alveg, og við komum inn í þetta. Beinti kynferðis ofbeldi. Já, ég náttúrulega alltaf ég meira bara svona, ég fæða ekki eða eitthvað svoleiðis. Þannig að þú, við erum að... Mismunandi vinklar. Já, mismunandi vinklar. En álíka mikilvægir held ég. Nei, algjörlega, ekki spurning og einn þarf hinn. Algjörlega. Sami peningurinn. Hello, og hvað frá vikubrautum? Já, takk fyrir okkur. Takk fyrir okkur.